Thaum uas As Xeeb tau sawv los mus huab tais kav txiv huab tais Suav Tuam los pav lub teb chaws lawm, As Xeeb kuj tau mus coj nws ob tug kwv uas yog As Loos thiab As Thaus nkawd tuaj nrog nws nyob thiab. Thaum no As Xeeb kuj yog ib tug huab tais uas coj nruj thiab phem lim hiam heev li. Hais txog kev sau se los nws kuj sau hnyav tshaj qub tuaj, ho hais txog ntawm cov tub rog los nws kuj kom sawv daws kawm hnyav tshaj qub. Tsis tas li ntawd, txhua txhua tsev neeg, ib lub tsev twg mas yuav tsum muaj ib tug neeg tuaj mus ua tub rog. Tsev neeg twg yog ho yug tsis tau tub es tau ntxhais xwb ces yuav tsum kom ib tug ntxhais tuaj mus ua niam ua mov rau cov tub rog noj. Ho yog tsev neeg twg yug tsis tau ib tug tub ib tug ntxhais li ces txawm leej txiv yuav laus thiab muaj hnub nyoog npaum li cas lawm los yuav tsum tau tuaj mus ua tub rog, mus ua cov qhev yug nyuj yug nees yug twm rau huab tais As Xeeb lawv thiab. Ho txhua tus nom tus tswv kev txwj laus neeg sawv daws yuav tsum mloog thiab ua li As Xeeb hais, yog leej twg tsis ua li nws hais ces caj dab kawg tus. Thaum As Xeeb sawv los mus ua huab tais no lawm kuj nrov ncha tuaj txog rau nram txiv huab tais Nuj Toog lawv lub teb chaws hais tias tam sim no As Xeeb los mus sau tub rog tau coob heev li lawm. Tsis tas li ntawd los cov tub rog mas yuav tsum tau kawm txhua txhua hnub thiab kawm hnyav heev li. Mas tsis paub tias xyov As Xeeb nws muaj lub tswv yim li cas, xyov nws tsuas lam sau tub rog los mus ntxiv kom nws lub teb chaws nyob ruaj khov tsis txhob muaj neeg mus ua phem tau li cas rau nws xwb los xyov yog nws twb muaj lub tswv yim yuav npaj tuaj tawm tsam ua tsov ua rog nrog txiv huab tais Nuj Txeeg thiab txiv huab tais Nuj Toog lawv dua lawm. Thaum txiv huab tais Nuj Txeeg thiab txiv huab tais Nuj Toog nkawd hnov txog qhov xov xwm no kuj ua rau nkawd siab kub lug, noj tsis qab pw tsis tsaug. Nkawd thiaj li tau hu tag nrho cov thawj tub rog tuaj sib tham thiab sib sab laj hais tias yuav tau tso neeg mus soj ntsuam seb tej lus hais ntawd puas yuav muaj tseeb tiag. Thaum no Nuj Yob thiaj li hais rau nws txiv Nuj Txeeg thiab nws yawg Nuj Toog hais tias, cia Nuj Yob mam li ua tus mus soj ntsuam seb tej lus hais los mus ntawd puas yuav muaj tseeb tiag, vim rau qhov huab tais As Xeeb cov tub rog los coob thiab ntsum caij nruj heev. Yog tso cov neeg dog dig mus xwb ntshe yuav nkag thiab hla mus tsis dhau rau huab tais Suav As Xeeb lawv lub teb chaws. Txiv huab tais Nuj Txeeg thiaj li hais tias, me tub, koj hais tias cia koj ua tus mus no tab sis qhov yuav mus zaum no yog ib qhov kev phom sij heev, yog li ntawd txiv yug tau koj ib leeg xwb txiv lub siab tsis kheev. Yog li koj tsis txhob mus tso cia txiv mam li nrhiav dua lwm pab neeg mus. Huab tais Nuj Toog thiaj li hais rau Nuj Yob txiv Nuj Txeeg hais tias, me tub, kuv xav hais tias cia ua li koj tus me tub Nuj Yob hais, tso nws mam li ua tus mus soj ntsuam tej teeb meem no, vim nws yog ib tug neeg muaj txuj thiab txuj hlob. Kuv ntseeg tau hais tias huab tais Suav As Xeeb lawv yeej yuav ntes tsis tau nws thiab tsis paub tias nws yog leej twg li. Txiv huab tais Nuj Txeeg thiaj li hais rau txiv huab tais Nuj Toog hais tias, yeej yog kawg los mas kuv txiv, tab sis kuv tus me tub Nuj Yob nws tsis tau keev mus dua rau lub teb chaws Suav ntawd ib zaug li. Yog li ntawd kuv ntshai tias nyob tsam ib pliag nws mus yog tsis muaj teeb meem dab tsi ces kuj yog ib txoj kev zoo, tiam sis thaum muaj teeb meem tuaj ces ntshe nws yuav nrhiav tsis tau chaw nraim thiab yuav nrhiav tsis tau chaw tawm ntawm lub teb chaws Suav rov qab los xwb. Nuj Yob thiaj li hais rau txiv huab tais Nuj Txeeg hais tias, kuv txiv, hais txog qhov ko koj tsis txhob txhawj. Thaum lub sij hawm kuv mus rau hauv lub teb chaws Suav lawm, kuv mam li zais kuv tus kheej kom zoo, tsis txhob pub kom muaj neeg paub hais tias kuv yog Hmoob. Li ntawd xwb ces yeej yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi lawm. Ho tsis tas li ntawd, yog hais tias cov Suav ho paub thiab ntes tau kuv los kuv twb muaj kuv rab hneev hwv huaj no. Kuv tua ib xib xub hneev xwb tuaj yeem ua rau cov tub rog Suav tuag txog li ntawm 500 leej lawm. Lawv yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm ntes tau kuv ib zaug li. Thaum Nuj Yob los mus hais li ntawd tag, txiv huab tais Nuj Toog thiaj li rov qab hais rau txiv huab tais Nuj Txeeg hais tias, me tub Nuj Txeeg, koj saib koj tus tub tseem yau, tab sis kuv ntsia koj tus tub twb loj tuaj tiav txiv thiab ua tau txiv heev lawm. Yog li ntawd koj los ua lub siab loj thiab. Kuv xav hais tias cia lwm tus mus haj yam yuav muaj kev phom sij. Yog li tso me tub Nuj Yob mus yog ib qho uas zoo lawm. Thaum no txiv huab tais Nuj Txeeg tsis pom qab yuav ua li cas, ces nws thiaj li yuav tau ua li nws txiv thiab tus tub hais. Txiv huab tais Nuj Txeeg thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg, tab sis me tub Nuj Yob, yog li ntawd kuv yuav kom Tshwj Kab nrog koj mus nawb. Tsis tas li los kuv yuav nrhiav ob tug neeg kom muaj zoo txuj nrog neb mus thiab. Thaum no txiv huab tais Nuj Txeeg thiaj li los mus nrhiav tau ob tug tub rog uas yeej yog muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij heev, ib tug lub npe hu Liab, ib tug lub npe hu ua Hlau. Ces kaj ntug los mus rau hnub tom qab, Nuj Yob nrog rau Tswj Kab los mus rau Liab thiab Hlau lawv thiaj li tau tawm hauv lub nroog Vaj Loog Zeb mus rau huab tais Suav A Xeeb lub teb chaws lawm. Mus ntawm Hmoob teb chaws rau Suav teb chaws ces tsuas siv sij hawm mus thaj tsam li xya yim hnub xwb yeej mus txog lawm. Thaum Tswj Kab nrog rau Nuj Yob los mus rau Liab thiab Hlau lawv tuaj mus txog rau nraum ciam teb uas hla kiag ib lub kwj ha loj loj ntab ha lias rau sab tid xwb ces twb yog Suav ciam dej ciam av lawm ntag. Nuj Yob thiaj li hais tias, Tswj Kab nrog rau Liab thiab Hlau, hla lub kwj ha no rau sab tid xwb ces twb yog Suav ciam dej ciam av lawm. Yog li ntawd, peb mus rau sab tid tsis paub yuav ntsib Suav lub sij hawm twg, yog li peb yuav tau muab cov khaub ncaws uas peb npaj tuaj ntawd coj los mus hnav tso, txhawm rau qhov kom thaum peb mus ntsib mab Suav los luag thiaj li yuav tsis paub hais tias peb yog Hmoob no, thiab peb yuav tau muab peb tej riam tej ntaj tej cuab yeej coj los mus qhwv khaub hlab cia. Thaum no ces lawv thiaj li txawm thau kiag tau ib co khaub ncaws Suav coj los mus hnav tsuag tsuag tag nrho. Koj saib kuv los yeej thooj kiag li Suav, kuv saib koj los yeej thooj kiag li mab lawm. Lawv thiaj ho muab lawv tej ntaj tej hmuv thiab Nuj Yob txawm muab nws rab hneev coj los mus qhwv ntaub dub tsuag tsuag pav kiag rau saum nees dab qaum. Ces lawv thiaj li mam cab lawv plaub tug txiv nees hla los mus rau Suav ciam dej ciam av lawm. Lawv los mus lawv muaj ob xuab moos kev xwb txawm los mus ntsib ib pab tub rog Suav ntshe yuav coob txog li plaub tsib caug tawm leej. Muaj peb tug coj caij nees ho dua cov tub rog ces mus kev mus ka taw, tab tom los rau nraim ib lub zos Suav los mus. Lawv thiaj li tau nraim kiag rau tom ntug kev thaum cov tub rog ntawd los mus dhau tas lawm. Nuj Yob thiaj li hais tias, Cov tub rog Suav no tuaj mus dab tsi los ua cas yuav tuaj mus coob ua luaj li? Tswj Kab thiaj li hais tias, Tsis paub thiab tub huab tais, tab sis lawv los rau nrad los tej zaum nyob nrad yuav tsum muaj zos, yog li peb sim mus rau nrad seb zoo li cas. Lawv los mus hla dhau plaws ob lub nyuag kwj ha xwb ces txawm los mus tshwm kiag rau ib lub zos Suav nyob rau tim ntav toj. Lub zos Suav ntawd kuj yuav muaj neeg nyob coob txog li plaub tsib caug tawm yim, kuj yog ib lub zos loj tsis tsawg lawm thiab. Thaum lawv los mus txog rau hauv lub zos txawm hnov niam txiv laj mej pej xeem Suav sib tham ntsoog nrooj rau qhov txhia chaw tuaj. Mas Nuj Yob lawv plaub tug nees uas lawv cab ntawd no ces lawv kuj yuav tau ib co ntaub xov ua nrwb ua nrees rau cov nees ntawd thauj. Lawv ua txuj li lawv tuaj mus ua lag ua luam es kom lawv thiaj li yuav nkag tau txhua rau Suav tej kis vaj kis tsev no na. Thaum no ces Liab thiab Hlau nkawd thiaj li tsa suab hlo hu thiab qw hais tias, Yuav nawb, pab yuav ntaub yuav xov nawb, ntaub xov tshiab tshiab tuaj puag pem vaj loog tuaj. Yog hais tias leej twg tsis tau muaj no los ho pab peb yuav nawb. Txawm qw zom zaws li ntawd ces thiaj li pom cov Suav tawm nplawb ntia hauv tsev tuaj xauj. Muaj qee tus tuaj xauj xauj tag xwb txawm rov qab nkag rau hauv tsev lawm, ho muaj qee tus tuaj xauj xauj tag ces thiaj li txawm tawm plaws tuaj noog, Kwv tij, nej tuaj ua lag ua luam muaj ntaub muaj xov los? Nuj Yob lawv thiaj li hais tias, Yog kawg los mas kwv tij, pab peb yuav ntaub yuav xov thiab os. Tus kuj los mus saib saib tag, tus ho los mus saib, Ub, kwv tij, nej tej ntaub xov no zoo kawg nkaus tab sis tsis muaj nyiaj na. Nuj Yob lawv thiaj li hais tias, Ab, kav tsij saib mas, saib saib nyiam qhov twg thiab yuav tau li cas los nyob ntawm tus nqi mam li sib tham xwb yeej haum kawg. Tus kuj txawm tuaj tshawb tshawb tag yuav ib ob daig mus lawm, tus ho mam tuaj tshawb tshawb yuav ib ob daig lawm thiab. Thaum uas sawv daws twb tuaj yuav txaus thiab rov qab tas lawm, mam li muaj ob niam txiv Suav laus laus ntshe twb yuav muaj hnub nyoog li 60 70 xyoo. Leej txiv ces tus plaub hau twb dawb paug lawm, mam li tawm rau nraim lub tsev tuaj ob tug me ntshaus ntsho. Thaum tuaj txog tus txiv kuj tuaj ntsia ntsia xwb os, tus niam txawm los mus tshawb tshawb ib daig dhau ib daig, thiab txawm muab coj los mus piv rau leej txiv hais tias, Koj txiv, daim no zoo nkauj thiab phim koj kawg nkaus, yuav daim no rau koj yom. Los tus txiv yeej tsis muaj siab li, tus txiv txawm hais tias, Koj niam, puas chawj kav liam los mas, tsis muaj nyiaj thiab ces seb yuav los yuav daim puav rau koj xwb. Tus niam thiaj li hais tias, Kav tsij yuav rau koj los mas koj txiv, koj twb yuav mus kev deb lawm, nyob tsam ib pliag koj mus koj ho tsis tau hnav. Ob niam txiv Suav pheej tab sib tham li ntawd, pheej tab muab cov ntaub xov ntawd ib daig saib dhau ib daig muab coj los mus piv. Nuj Yob thiaj li hais tias, Niam tais thiab yawm txiv, ua yog li ntawd neb pheej tab tham li ko es yog neb yuav mus qhov twg? Tus niam tais Suav ntawd thiaj li teb rau Nuj Yob hais tias, Ub, cov me nyuam, nej tsis paub los? Nuj Yob lawv thiaj li hais tias, Peb nyuam qhuav tuaj txog rau ntawm nej zos no yog thawj thawj zaug xwb, yog li ntawd peb tsis paub muaj dab tsi. Ob niam txiv Suav laus thiaj li hais tias, Twb yog huab tais Suav A Xeeb yuav tuaj sau se sau peb cov neeg mus ua tub rog no, ib yig twg mas yuav tsum muaj ib tug neeg mus ua tub rog rau nws. Tab sis wb ob niam txiv no, wb yeej los mus yug tsis muaj ib tug tub ib tug kiv li, tsis tas li los wb twb laus heev lawm. Los cov tub rog tsis tseev li ntag, lawv hais tias yog wb yug tsis muaj tub tsis muaj kiv ces lawv yuav coj kuv tus txiv mus ua lawv qhev pub lawv tej nyuj tej nees no. Mam li kom peb hnub tom ntej no xwb ces kuv tus txiv cia li npaj nra tso mus kom txog lawm rau puag pem vaj loog huab tais no. Yog li ua rau wb nyuaj siab heev tsis pom qab yuav ua li cas. Yog tseem hluas mas tsis luaj twg, tab sis wb ob niag twb laus nkoos li no, qhov muag los tsis pom kev zoo, pob ntseg los tsis hnov lus tseeb, ho ob tug niag twb tsis muaj zog li lawm thiab es lawv tseem yuav coj kuv tus txiv mus lawm. Yog li ntawd nws yuav ua cas mus yug tau lawv tej nyuj tej nees? Ob niam txiv Suav kuj txawm kev piav kev quaj li rau Nuj Yob lawm. Nuj Yob thiaj li hais tias, Niam tais thiab yawm txiv, ua yog li ntawd neb puas paub yog vim li cas huab tais Suav A Xeeb thiaj li yuav tuaj sau txhua txhua yim neeg coj mus ua tub rog, thiab nws thiaj li yuav sau tub rog coob tag npaum li no, yog nws yuav coj mus ua dab tsi tiag? Ob niam txiv Suav laus thiaj li hais tias, Hnov cov tub rog tham hais tias tom ntej no yuav rov qab muaj kev tsov rog loj, yog li ntawd huab tais A Xeeb thiaj li yuav tuaj sau tub rog mus ntxiv no. Nuj Yob lawv txawm los mus nrog ob niam txiv Suav laus tham tham li tag, ces lawv kuj mus ncig ib nyuag lwm thoob rau hauv lub zos Suav hauv, lawv mam li taug kev raws cov tub rog qab los mus lawm. Nuj Yob lawv kuj ib sij los mus dhau ib lub zos, txhua txhua lub zos laj mej pej xeem Suav yeej tham tib yam nkaus. Txhua tsev neeg yuav tsum muaj ib tug neeg mus ua tub rog rau huab tais Suav. Muaj tej tsev neeg yog muaj tub coob txog li plaub tsib leeg mas tseem yuav tau mus ob leeg thiab. Thaum no Nuj Yob lawv saib zoj yog huab tais Suav yuav sau kom tag nws cov pej xeem li ntawd, mas yog thaum sau thoob nws lub teb chaws ntshe nws cov tub rog yuav ntau pua pua txhiab leej lawm xwb lauj. Tshwj Kab thiaj li hais tias, Tub huab tais, kuv tsis nkag siab tus huab tais Suav A Xeeb no li. Nws yuav sau nws cov neeg mus ua tub rog coob tag npaum li no ua tus dab tsi? Sau tub rog mus coob tag npaum li no es nws yuav muab nyiaj qhov twg coj los mus rau lawv? Yuav muab dab tsi los mus rau lawv noj? Nuj Yob thiaj li hais tias, Tshwj Kab, qhov ko ces yog qhov teeb meem yuav tshwm sim sai sai tom ntej no ntag. Thaum nws cov tub rog coob zuj zus tuaj ces nws yuav nce se hnyav zuj zus rau cov pej xeem, yuav ua rau pej xeem ntsib kev txom nyem. Thaum nws cov tub rog coob tuaj txaus lawm, ces nws yuav maj mam coj nws cov tub rog mus ntaus ib lub teb chaws zuj zus kom sawv daws cia li nyo hau thiab them se rau nws. Thaum no ces kev tsov rog yeej yuav rov qab sawv tuaj dua xwb ntag. Ces yuav rov ua rau niam txiv laj mej pej xeem tuag tshaib tuag nqhis zoo li yav tag. Tshwj Kab thiaj li hais tias, Tub huab tais, yog li ntawd peb yuav ua li cas txuas ntxiv? Nuj Yob thiaj li hais tias, Li cas los peb twb tuaj txog no lawm ces peb yuav tsum nkag mus kom tau rau hauv huab tais A Xeeb lub nroog tso seb zoo li cas. Lawv thiaj li txawm los mus txuas ntxiv. Nyob rau ib hnub ntawd lawv los mus txog rau paub nraum ib lub zos Suav, kuj yog lub zos loj lawm thiab. Cov pej xeem tag nrho nyob rau hauv twb yuav muaj 200 mus rau 300 tawm yim lawm. Koj nyob ib phab tim no ntsia tuaj mus ces zej zog vaj tsev yeej sib tshooj pes daws ib ncua muaj rau puag tim ub lawm ntag. Thaum lawv los mus txog rau ntawm lub zos ntawd tseem tab tom muaj ib pab tub rog coob txog li plaub tsib caug leej tuaj sau se txog rau hauv thiab. Lawv kuj tuaj sau se ib yim neeg dhau ib yim. Thaum no mas lawv yeej sau se hnyav tshaj qub lawm na. Yog muab piv rau yav tag los ces ib tsev neeg no twb them ntau tshaj yav tag li ntawm peb npaug lawm. Yog li ntawd, cov neeg muaj ces tsis luaj twg, tab sis cov neeg txom nyem ces tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj tsis muaj tsiaj tsis muaj txhuv yuav los mus them se rau cov tub rog. Thaum no ces cov tub rog yuav los mus ntes lawv tej poj niam me nyuam, los mus ntes lawv tsev neeg ntawd coj mus ua qhev rau huab tais. Lawv los mus txog rau nram ib tsev neeg tseem tab tom hnov sib cab sib chua sib nthe, poj niam me nyuam mas quaj ziag qees. Nuj Yob lawv thiaj li ncaj qha los mus xauj. Yog cov tub rog Suav tseem tab tom los mus sau se rau nram ob niam txiv Suav. Ob niam txiv Suav nrad tus poj niam nyaj yuav muaj thaj tsam li 27 28 xyoo, tus txiv muaj li 30 tawm xyoo, ho cov me nyuam ces tseem tab tom muaj li 10 tawm xyoo, tag nrho yog plaub tug. Lawv kuj txawm muab tus txiv ntaus kuj ua rau nws ntshav ncauj ntshav ntswg liab vog, ob tug tub rog muab tus txiv ob sab tes yuam kiag ntxeev tis qaib rau nraum dab qaum, ho cov me nyuam quaj ziag qees rau ub rau no. Ib tug me nyuam thawj hau rog Suav ntawd tuav rawv tus txiv tsev ntawd tus poj niam cov plaub hau, thiab txawm ua heev hlo rau ob niam txiv Suav ntawd hais tias, zaum tas los peb twb zam rau neb lawm, zaum no los neb kuj tseem yuav kom peb zam rau neb ntxiv thiab. Ua yog li ntawd neb yuav ua li cas thiab? Yog hais tias zaum no neb tseem tsis muaj se coj los mus them rau peb thiab ces kuv yuav coj koj tus poj niam no mus ua kuv niam yau ntag. Tus thawj hau rog Suav ntawd txawm hais tib tug muaj plhus ntxiag, thiab tuav rawv tus poj niam Suav ntawd cov plaub hau. Nws ob peb nriaj ob peb nti thiab kom tso los tus thawj hau rog ntawd tsis tso, txawm khoov ntshis los mus hnia ntshis tus poj niam ntawd sab plhu thiab hais tias, kuv tsis tso koj yuav ua li cas? Zaum no yog koj tus txiv tseem tsis muaj se them rau kuv thiab ces hmo no koj yeej kawg yog kuv niam yau xwb. Tus poj niam Suav ntawd thiaj li nti kiag ib tawb quab ncaug nrov phij rau tus me nyuam thawj hau rog Suav ntawd ntsej muag. Txawm hais tias, niag phem lim hiam noj nyuj haus txias li koj, txhob npau suav yuav muaj hnub koj tau kuv ua koj niam yau. Txawm ua rau tus me nyuam thawj hau rog Suav ntawd npau taws vog thiaj li cev hlo tes los mus tsawv nkaus tau tus poj niam Suav ntawd caj pas, ua ntsej muag hnyav zog rau thiab hais tias, koj tseem muaj cuab kav nti quab ncaug rau kuv thiab hais tias kuv ua tsis tau li cas rau koj thiab no los? Zaum no koj yuav tsum pom xwb. Tus me nyuam thawj hau rog Suav ntawd thiaj li txawm muab tus poj niam Suav ntawd rub rhe ploj ntais rau hauv tsev yog yuav coj mus mos ua phem lawm. Thaum no ua rau leej txiv mob siab ceev ceev thiaj li nriaj thiab nti nraum no tuaj mus. Tab sis ob tug tub rog Suav tuav rawv nws ob sab npab muab yuam rau pem dab qaum, nws txawm yuav nriaj thiab nti npaum cas los yeej nti tsis dim. Tus me nyuam thawj hau rog Suav cia li muab tus txiv tsev Suav ntawd tus poj niam rub rhe rau hauv tsev thiab kaw kiag qhov rooj rau lawm. Hnov tus poj niam mas quaj qw ua suab tu nrhawv nrho rau hauv tsev tuaj. Thaum no Nuj Yob lawv nyob pem tog tsev pem no ntsia tuaj mus ua rau lawv nyiaj thiab thev tsis taus. Tam sim ntawd ua cas tos nco xwb ces ob tug tub rog Suav uas tseem tuav rawv tus txiv tsev Suav ruaj ruaj rau ntawm qab tsib taug, cia li vau hlo nkaug nris nrov vij voog rau av ua rau tus txiv tsev Suav ntawd plam plhuav. Cov tub rog coob txog li 10 tawm 20 leej uas nyob pawg lug rau ib puag ncig ntawd mam li tig hlo los mus saib, ces twb pom Nuj Yob nrog rau Tswj Kab los mus rau Liab thiab Hlau lawv tawm nplawg ntia los mus txog rau ntawd lawm. Cov tub rog ntawd thiaj li thau hlawv hlo ntaj taw ntshwb ntshis rau lawv thiab hais tias, nej yog leej twg, nej thiaj li muaj cuab kav ntaus peb li no? Nuj Yob lawv tsis hais dab tsi ntau, tuam ya tom no dhia los mus ntaus thiab los mus tuam cov tub rog ntawd ces ua nws pov rhawv rhees rov qab. Lub sij hawm tus me nyuam thawj hau rog Suav tseem tab tom muab tus txiv tsev Suav tus poj niam coj los mus mos ua dev ua npua rau hauv tsev, ua cas tos nco xwb ces hnov nrov tib teb rau tim lub qhov rooj tuaj. Nws tig hlo los mus saib, ua rau lub qhov rooj dhau rhuv ho nws muaj ib tug tub rog pov rhees rau los kauv pes ntxees rau ntawm tag, ntswj ntswj thiab da da rau ntawd sawv tsis taus li lawm. Saib zoj rau tim lub qhov rooj, pom ib tug tub hluas loj siab ntshua kom nyo tid los. Nws thiaj li sawv tsees tim txaj no mus ua heev hlo thiab tias, koj yog leej twg tiag thiaj li muaj cuab kav los mus ntaus kuv cov tub rog li no? Nuj Yob ces dub txig tid los xwb tsis hais dab tsi. Tus thawj hau rog Suav thiaj li ceev nrooj tom no ncaj qha los mus txog tib nrig rau Nuj Yob. Nuj Yob qaij hlo xuas nws lauj tshib los mus tshwm tib teb nrov npawj rau tus thawj tub rog Suav ntawd ntsej muag, thiaj li ua rau ko taw tsa hlo nrov poog rau hauv av. Twb sawv tsis tau tau, Nuj Yob twb rov qab xuas nrig nphawv nphoov saum no los mus rau nws ntsej muag ua nws da luaj luam rau hauv lawm xwb. Nuj Yob thiaj li tsawv nkaus tau nws lub ntsej tsho pem xwb qwb muab nws luag rub rhe tawm plaws hauv tsev los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj, txawm muab nws fiav si ua nws pov rhees ua ntia los mus rau nram qab tsib taug. Thaum no nws mam li tig saib ces Tshwj Kab nrog rau Nuj Yob ob tug neeg uas yog Liab thiab Hlau twb los mus muab nws cov tub rog coob txog li 20 tawm leej ntaus da luj luam thiab twb muab lawv tswj tas tau rau ntawd lawm. Thaum no ces tus txiv tsev Suav thiaj li mam nkag plho rau hauv tsev. mus coj kiag tau nws tus poj niam tawm plaws rov qab tuaj. Tus me nyuam thawj rog Suav ntawd ntsia ntsia Nuj Yob lawv tag lawv muaj plaub leeg xwb nws thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, nej xav hais tias nej muaj zoo txuj heev nej yuav ua li cas rau peb los tau no los? Nej puas paub hais tias nej tab tom los mus thab txhaum ncaj hma lawm? Kuv cov tub rog uas nyob rau hauv lub zos no tseem tshuav coob, ib pliag tom ntej no ces nej plaub tug nyuag ntawm ko yeej kawg los mus nyo hau rau peb xwb mas thiaj li yuav tag. Nuj Yob thiaj li txav zog los mus txog thiab hais tias, kuv los kuj xav paub thiab tiag. Txawm tib ncawg taw los mus nrov nphooj tus me nyuam thawj rog Suav ntawd plab ua nws pov rhees ib tis ntshe yuav deb muaj ib dag kauv pes ntxeev rau nram hav zog, ntswj ntswj thiab ntsub ntsub rau nrad cia li ua rau siav tu nrho lawm. Thaum no Nuj Yob thiaj li taw tes ntshis rau cov tub rog Suav ntawd hais tias, nej cov nyuag neeg phem lim hiam noj nyuj haus txias ntawm ko, xav hais tias ntshe yog peb Hmoob xwb nej thiaj li ua tau phem lim hiam li ntawd rau. Twb yog nej neeg Suav kiag los nej tseem muaj lub siab ua phem li rau thiab. Tiam sis hnub no kuv xav hais tias cia kuv qhia cai rau nej xwb. Yog nej cov ntawm ko tsis xav tuag, cia li kwv nej ob yav txha khiav tawm ntawm lub zos no mus thiab tsis txhob rov tuaj dua ib zaug ntxiv lawm. Thaum no kuj tau rau cov tub rog Suav ntawd yeej yog hais tias ntshai Nuj Yob lawv kawg nkaus, thiaj li txawm khiav tib co me khoov tshuj ntshis po plab zuj zuav mus lawm tsis saib qab. Thaum no ces ob niam txiv Suav mam li paub tias Nuj Yob lawv yog Hmoob tsis yog Suav. Ob niam txiv Suav thiaj li txawm tau txhos caug ntua ua Nuj Yob lawv tsaug, qhov Nuj Yob lawv los mus pab nkawd zaum no. Nuj Yob thiaj li hais tias, kav tsij sawv los tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm, neb los tseem raug mob tsis txhob ua li ko. Tus txiv tsev Suav thiaj li hais tias, cov kwv tij, puag ta ntawd xav tias ntshe nej yog Suav no, tab sis qhov tseeb tiag nej yog Hmoob sav. Nuj Yob thiaj li hais tias, yog kawg. Tus txiv tsev Suav ntawd thiaj li txawm rov qab hais tias, ua nej sawv daws tsaug nawb cov kwv tij Hmoob, nej yog ib co neeg zoo thiab yog neeg siab loj siab dav heev. Puag ta ntawd yog tsis txhob muaj nej los mus pab wb ob niam txiv, mas xyov tsam no cov nyuag neeg phem lim hiam ntawd ua li cas rau wb lawm los tsis paub. Nuj Yob thiaj li hais tias, tsis ua li cas, peb ua neej nyob tsis hais Hmoob tsis hais Suav tsis hais lwm haiv neeg, thaum ib tug twg ntsib teeb meem lawm peb sawv daws yuav tsum tau sib pab. Kuj tau rau ob niam txiv Suav ntawd zoo siab rau Nuj Yob lawv tsis txawj tag. Tab sis thaum no nkawd yeej paub lawm hais tias cov tub rog Suav yuav tsis tso lawv tseg yooj yim. Nuj Yob lawv tau los mus muab ib tug me nyuam thawj rog Suav tua tuag li ntawd lawm, tsis tas li los muab cov tub rog Suav ntaus rau mob sab heev thiab, mas li cas los ib pliag tom ntej no yeej yuav tsum rov qab muaj cov tub rog Suav tuaj rau ntawm no xwb xwb li. Ob niam txiv Suav thiaj li hais rau Nuj Yob lawv hais tias, cov kwv tij, tam sim no zoo li no lawm mas ntshe wb ob niam txiv los yuav nyob tsis tau rau hauv lub zos no lawm thiab. Ua yog li ntawd nej tseem yuav mus rau qhov twg thiab yog nej kam no thov nej pab coj peb cov niam txiv tub nrog nej mus thiab. Nuj Yob lawv los yeej paub hais tias lawv los mus tsim teeb meem li ntawd lawv yuav nyob tsis tau rau hauv lub zos no lawm. Nuj Yob thiaj li hais rau ob niam txiv Suav hais tias, yog li ntawd neb kav tsij mus npaj neb tej khaub ncaws thiab npaj tej khoom tseem ceeb tso, peb yuav tawm ntawm lub zos no mus tam sim no. Ob niam txiv Suav thiaj li txawm los mus tu tsuag tsuag tau ob peb ce nyuag khaub ncaws, khuam kiag rau ntawm xub pwg thiab coj nkawd plaub tug me nyuam. Ces lawv thiaj li txawm nrog Nuj Yob lawv tawm ntawm lub zos no mus lawm. Lub sij hawm dhau los mus li 2 xuab moos tom qab ntxiv kiag xwb, thaum no lub hnub tab tom dai ncuv rau tim npoo roob. Ces twb muaj li peb plaub tug thawj hau rog Suav coj kiag tau ib pab tub rog ntshe yuav coob txog li xya yim caum leej, sam nees ntws thiab khiav tuaj lawm puv kev nkwb nkaus, tuaj txog ntua rau hauv lub zos. Saib ces lawv tus neeg los yog tus me nyuam thawj rog tuag tib tug txhav nrees rau nram ob niam txiv Suav qab tsib taug, tuag khwb rwg nris rau nrad. Lawv mus muab ntxeev hlo coj los saib, ces npuas ncauj npuas ntswg mas khov khub khawv rau ntawm qhov ncauj qhov ntswg. Thaum no kuj ua rau cov thawj rog Suav ntawd npau taws thiab chim siab heev, thiaj li txawm qw tawv tawv rau cov tub rog thiab hais tias, nej cia li raws qab mus nrhiav thiab ntes kom tau cov neeg phem ntawd los tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li txawm khiav zom zaws los mus tshawb ib lub tsev dhau ib lub thiab nrhiav rau qab zej hauv zos lawm. Los mus lawm tib pliag zoj, cov tub rog mam li rov qab los zom zaws hais rau peb plaub tug me nyuam thawj rog Suav ntawd hais tias, yawg hlob, peb twb mus nrhiav thoob rau hauv zos no lawm, yeej nrhiav tsis tau li. Tab sis peb txawm mus ntsib tus nyuag neeg no, nws hais tias nws pom cov neeg phem ntawd no. Thaum no cov tub rog Suav kuj txawm rub rhe tau ib tug nyuag Suav ruam tsawv tom ib sab los ntog nkaug nris rau ntawm peb plaub tug me nyuam thawj rog Suav ntawd xub ntiag. Cov me nyuam thawj rog Suav ntawd thiaj li ua ntsej muag hnyav zog rau tus nyuag Suav ruam tsawv ntawd thiab hais tias, yog koj tsis xav tuag no cia li qhia los seb koj ntsib thiab pom cov neeg phem ntawd khiav mus rau qhov twg lawm. Tus niag Suav ruam tsawv ntawd thiaj li txawm teb qeeb tsawv thiab hais tias, twb yog puag ta kuv mus tim teb los txog rau tim ntug zos tseem tab tom ntsib cov nyuag neeg phem ntawd khiav tuaj mus txog rau tid. Lawv hais tias lawv yuav mus lawm rau puag nraum lub zos Tshib Looj no, mas lub zos Tshib Looj ces yog yuav rov qab mus rau sab hnub tuaj uas yog mus rau lub teb chaws Moos Kaus Lias lawm no na. Thaum no cov thawj rog Suav thiaj li ua tawv tawv rau thiab hais tias, koj tsis yeem dag peb na, yog peb tseem paub tias koj dag peb thiab ces peb muab koj tua pov tseg kiag ntag. Tus niag ruam tsawv ntawd thiaj li ua av thiab hais tias, ub, thov nej lauj, tsis txhob ua li cas rau kuv, kuv yeej tsis dag nej, kuv yeej hais raws li qhov kuv pom xwb. Ces thaum no cov me nyuam thawj rog Suav thiaj li hais kiag rau cov tub rog hais tias, yog li ntawd peb cia li npaj rov qab tam sim no. Ces cov tub rog Suav ntawd txawm cia li sam nees ntws nrov vij voog rov qab los mus lawm. Tab sis qhov tseeb tiag ces twb tsis yog li niag ruam ntawd hais na, niag ruam ntawd txawm ruam los nws kuj ruam ncaj ruam ncees. Nws kuj tau los mus ntsib Nuj Yob lawv rau tim ntug zos tiag, tab sis Nuj Yob lawv txawm muab me ntsis nyiaj los mus ntiav niag ruam ntawd, hais tias yog niag ruam ntawd mus ntsib cov tub rog no ces kom dag rau cov tub rog hais tias Nuj Yob lawv khiav mus rau txoj kev uas mus rau sab Tshib Looj lawm, kom cov tub rog ntawd thiaj li yuav yuam kev raws Nuj Yob lawv qab mus rau sab Tshib Looj, es kom txhob raws tau Nuj Yob lawv. Ces qhov tseeb Nuj Yob lawv twb los mus lawv ib txoj kev lawm no na. Nyob rau hmo ntawd Nuj Yob lawv kuj los mus lawm yuav luag muaj ib tag hmo, ces lawv mam li coj ob niam txiv Suav thiab plaub tug me nyuam los mus txog rau paub nraum ib lub zos Suav, uas yog nraum tus txiv tsev Suav ntawd nws tus poj niam, niam tais yawm txiv lub zos no na. Thaum coj ob niam txiv Suav thiab cov me nyuam los mus txog rau nraud, lawv kuj los mus nrhiav tau lawv niam tais yawm txiv, los mus nrhiav tau cov dab laug, ces mam li los mus nrog cov dab laug nyob rau nraud. Nuj Yob lawv kuj los mus pw ib hmos rau nraud kaj ntug rau tag kis tshiab, ces cov Suav qhia qhia xub ke rau Nuj Yob lawv tag. Thaum no Nuj Yob lawv thiaj li mam dhau los mus txuas ntxiv yog yuav los mus rau nraum huab tais Suav A Xeeb lub nroog lawm ntag. Ho nyob li ntawm cov tub rog Suav uas yuam kev, hmo ntawd lawv kuj los mus lawm ib hmo kaj ntug plaws tsis tau so, lawv mam li los mus txog rau puag pem ciam teb uas yog yuav hla los mus rau sab Moos Kaus, los yeej raws tsis tau Nuj Yob lawv qab li. Thaum no ces thiaj li txawm ua rau cov tub rog Suav ntawd xav hais tias ntshe Nuj Yob lawv hla dhau rau sab Moos Kaus lawm. Ces yog Nuj Yob lawv hla dhau rau sab Moos Kaus lawm tiag, cov tub rog Suav los yeej yuav tsis muaj cuab kav raws qab mus ntxiv lawm thiab. Yog mus ces yeej yuav raug cov tub rog Moos Kaus tua. Ces thaum no cov tub rog Suav thiaj li mam rov qab los mus tsev tas lawm. Nyob rau hnub ntawd Nuj Yob nrog rau Tswj Kab los mus rau liab thiab hlau lawv kuj rau siab ntso los mus lawm ib tav su kev. Lawv mam li los mus poob nthav rau huab tais Suav A Xeeb lub nroog. Huab tais A Xeeb lub nroog los yog lub npe ntawm lub nroog ntawd hu ua nroog Swb Kuab no na. Thaum Nuj Yob lawv los mus txog rau ntawd, lawv kuj nyiag nkag tau los mus rau hauv lub nroog uas yam cov tub rog kuj tsis paub thiab tsis pom. Thaum no lawv kuj tau los mus pom huab tais A Xeeb cov tub rog mas coob heev li lauj. Nkag kiag rau hauv nws lub nroog mus li kaum tawm nas this xwb ces yeej ib sij ntsib ib pab tub rog coob txog li 20 peb plaub caug tawm leej. Yeej ib sij ntsib ib pab tub rog li ntawd sib nrhav xwm yeem, vim lub sij hawm ntawd mas huab tais A Xeeb cov tub rog yeej coob heev lawm. Yog muab coj los mus piv rau txiv huab tais Nuj Txeeg lawv cov tub rog, ces ntshe tseem yuav coob zog txiv huab tais Nuj Txeeg lawv cov tub rog lawm thiab ntag. Nyob rau hmo ntawd Nuj Yob lawv yuav tau pw rau hauv lub nroog Swb Kuab, thiab yuav tau los mus soj rau tim huab tais A Xeeb tej nkuaj, los yog yuav tau los mus soj rau tim nws lub vaj loog seb nws ho tau npaj dab tsi cia, seb nws ho puas yuav muaj lub tswv yim li cas tuaj mus ua phem rau Hmoob thiab. Lawv tos los mus tsaus ntuj li ib tsam thaum no, lawv thiaj li maj mam nkag tau los mus rau hauv huab tais A Xeeb lub vaj loog. Nyob rau hauv nws lub vaj loog mas cov tub rog yeej yog hais tias coob kawg nkaus. Cov tub rog ces yeej ntsuj caij mus mus los los ib hmos ib hmos tsis so. Tab sis Nuj Yob thiab Tswj Kab lawv los muaj zoo txuj ci, lawv los mus rau puag saum tej ru tsev rau puag saum tej qaum tsev xwb, yog li ntawd thiaj li ua rau cov tub rog tsis pom lawv. Lawv maj mam xauj ib lub tsev dhau ib lub los mus, lawv xauj xauj los mus lawm ib pliag txawm xauj los mus txog rau tom huab tais A Xeeb lub tsev kiag lawm ntag. Ua cas lawv los mus txog rau saum ru tsev, lawv ua tib zoo mloog ces txawm hnov sib tham li loo li loo rau hauv lub tsev tuaj. Thaum no lawv kuj mloog tsis tau ib lo lus tseeb xyov yog tham dab tsi, lawv thiaj li maj mam dawj ib daim vuas saud thiab xauj ua tib zoo mloog los mus. Thaum lawv dawj tau daim vuas xauj los mus ces pom huab tais A Xeeb thiab nrog rau nws cov thawj tub rog tseem tab tom sib tham, sib sab laj rau hauv tsev ntag. Cov thawj tub rog thiaj li hais rau huab tais A Xeeb hais tias, Txiv huab tais, tam sim no peb kuj npaj tau txhua yam txhij tas lawm. Tsis hais tub rog los mus rau tej riam tej ntaj tej hneev, mus rau tej khoom noj khoom haus nyiaj txiag 100 yam tsav nyuj thiab nees ntxhw los peb yeej npaj tau tiav tas li lawm ntag. Yog li ntawd seb peb yuav xub mus ntaus lub teb chaws twg ua ntej. Thaum no txawm hnov huab tais A Xeeb hais rau nws cov thawj tub rog hais tias, Zoo heev, yog nej npaj tau txhua yam tiav tas li ko lawm, ces tos kuv mus saib saub tso seb peb yuav mus lub sij hawm caij nyoog twg peb thiaj li yuav muaj yeej. Peb yuav tsum xub xub mus ntaus lub teb chaws Hmoob ua ntej tso, vim lub teb chaws Hmoob yog lub teb chaws Hmoob uas me dua, thiab lub teb chaws Hmoob yog lub teb chaws uas nyob ze peb dua. Yog thaum peb mus ntaus thiab txeeb tau lub teb chaws Hmoob lawm, tom qab ntawd peb mam li mus ntaus lwm lub teb chaws yeej tsis lig. Tab sis cov thawj tub rog txawm hais rau huab tais A Xeeb hais tias, Txiv huab tais, tiam sis lub teb chaws Hmoob no, cov Hmoob ntawd yog ib haiv neeg uas muaj txuj heev, muaj tsab peev xwm hu tau ntuj niam ntuj txiv, hu tau yawm xob txwj xob laug. Cov Hmoob no tsis yog ib haiv neeg yooj yim. Huab tais A Xeeb thiaj li hais tias, Hais txog qhov ko nej tsis txhob poob siab vim kuv twb muaj zoo lub tswv yim lawm. Tos kom txog lub sij hawm caij nyoog ntawd kuv hais li cas ces peb ua li ntawd xwb. Ub, thaum no Nuj Yob lawv txawm tab tom los mus tos thawj hnov huab tais A Xeeb thiab nws cov thawj rog sib tham li ntawd lauj, ua rau lawv lub siab haj yam tsis kaj tuaj. Tswj Kab nrog rau Liab thiab Hlau lawv thiaj li hais rau Nuj Yob hais tias, Tub huab tais, tam sim no huab tais Suav A Xeeb lawv twb yuav npaj tuaj mus tua peb lub teb chaws lawm, yog li ntawd peb yuav ua li cas? Nuj Yob thiaj li hais tias, Li cas los tam sim no peb twb los mus tau rau hauv nws lub vaj loog no lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum mus soj kom pom kiag qhov tseeb hais tias seb nws tej riam phom nrog rau tub rog tej cuab yeej 100 yam tsav nrog rau nyiaj txiag mov noj puas yuav muaj tseeb tiag li nws hais tso. Ces Nuj Yob lawv thiaj li txawm maj mam xauj ib lub tsev los mus rau ib lub tsev. Lawv txawm los mus txog rau tom peb lub tsev loj tsawv. Peb lub tsev ntawd saib ua cas cov tub rog yuav mus ntsum caij coob tshaj plaws. Sab nraum no ces ntom nti cuag ncej laj kab, ho nyob rau ib puag ncig ntawd los yeej tseem ncig mus mus los los taws tsau liab vog rau ub rau no. Tab sis lawv muaj zoo txuj, lawv kuj nce tau los mus rau saum ru tsev yam uas cov tub rog tsis hnov thiab tsis pom. Lawv los mus xauj thawj thawj lub tsev ntawd, ua cas xauj rau hauv lub tsev ntawd ces txawm yog huab tais A Xeeb lub tsev rau nyiaj rau kub ntag. Saib rau hauv lub tsev mas pom cov nyiaj thiab kub ces ib fub ib hub sib twb pes daws thoob plaws lub tsev rau puag tim tej kaum tsev li lawm. Ub, ua cas huab tais A Xeeb yuav mus sau tau se ntawm niam txiv laj mej pej xeem los mus ntau tag npaum li. Cov nyiaj no mas yog siv coj mus ua rog, ntshe yuav ua rog lawm kaum tawm lub xyoo los yeej siv tsis tag li lauj. Lawv ho los mus rau lub thib ob, lub thib ob ntawd yog lub uas loj zog lub thib ib lawm. Lawv xauj rau hauv lub thib ob ntawd ces txawm yog huab tais A Xeeb lub txhab los yog lub tsev rau tej khoom noj khoom haus txhia laj txhia xwm nplej pob kws 100 yam tsav ntag. Saib ces huab tais A Xeeb tej nplej pob kws mas tsheej tum tsheej tum, txij nkaus yees thab, sib tshooj pes daws puv nkaus lub tsev rau puag tim ub lawm thiab xwb. Tej nplej pob kws tej khoom noj khoom haus ntawd yawg siv coj mus ua rog mas ntshe yuav noj lawm tsheej ob peb lub xyoos los noj tsis tag. Thaum no lawv ho mus kiag rau lub thib peb, lub thib peb ntawd mas yog ib lub tsev uas loj thiab ntev heev no na. Ntshe yuav ntev txog ib ob puas mev rau puag tom ub lawm. Thaum los mus txog ntua rau saum qaum tsev ces yeej hnov nyuj thiab nees mas quaj ziag qees rau hauv lub tsev tuaj. Lawv thiaj li los mus dawj kiag tau ib leeg ib daig vuas xauj saum no tuaj mus. Txawm pom huab tais A Xeeb tej nyuj nees nrog rau ntxhw, yuav npaj siv coj los mus ua tsov ua rog, ces twb npaj tau txhij vog ib tsev rau puag tim ub lawm. Thaum no nyob li ntawm Tshwj Kab los mus rau Liab thiab Hlau lawv ces kuj ua rau lawv poob siab tag li lawm. Muab huab tais A Xeeb tej nyiaj tej txiaj tej zaub mov noj tsiaj txhu coj los mus piv rau lawv tej, ces huab tais A Xeeb tej mas twb ntau tshaj lawv li lawm ob peb npaug no na. Tab sis nyob li ntawm Nuj Yob ces twb tsis tau muaj qhov ua rau nws ceeb nws ntshai li cas li. Lub sij hawm ntawd ces twb yuav pom kev qaib twb qua lawm lawm lauj. Tshwj Kab thiaj li hais tias, Tub huab tais, tsam no los yuav pom kev yuav kaj ntug lawm thiab, yog li ntshe peb yuav tau rov qab rau puag tom chaw so ua ntej tso. Kaj ntug rau tag kis muaj dab tsi thiab txaus li cas peb mam ua li ntawd. Nuj Yob thiaj li hais tias, Ua li los tau. Ces lawv sawv daws thiaj li mam rov qab los mus rau sab vaj loog sab nraum no rau nraum lawv qhov chaw so lawm. Kaj ntug nyob rau tag kis tshiab ntawd Tshwj Kab lawv thiaj li hais tias, Tub huab tais, peb yuav ua li cas txuas ntxiv? Nuj Yob thiaj li hais tias, Tam sim no peb twb los mus soj pom lawv tej cuab yeej cuab tam, paub lawv cov tub rog khoom noj tsiaj txhu ib puas yam tsav hais tias muaj li cas lawm. Ces peb cia li rov qab maj maj rov mus rau nraum vaj loog, mus cej luam tej teeb meem no rau kuv txiv thiab kuv yawg lawv kom paub ua ntej tso. Peb thiaj li yuav npaj yeej tub rog los mus tawm tsam ua tsov ua rog nrog huab tais A Xeeb lawv na. Yog li ces nyob rau hnub ntawd Nuj Yob lawv thiaj li tau tawm ntawm lub nroog Swb Kuab no rov qab los mus tsev lawm. Kaj ntug nyob rau hnub ntawd huab tais A Xeeb los tsis tos qeeb, nws thiaj li txawm mus hu tau ib tug txiv saub tuaj, hais tias huab tais A Xeeb lawv yuav npaj mus ua tsov ua rog nrog Hmoob, kom tus txiv saub ntawd pab saib seb txoj kev tsov kev rog txuas ntxiv tom ntej no huab tais A Xeeb lawv yuav yog cov yeej los yog cov swb. Thaum tus txiv saub ntawd los mus saib tag, nws thiaj li tau teb rau huab tais A Xeeb hais tias, Kob tsov rog tom ntej no yuav kom nej mus tawm tsam ua tsov ua rog yeej cov Hmoob ntawd, mas nej yuav tsum mus ntes kom tau tus huab tais Ntxhw Dawb los mus pab nej, mas txoj kev tsov rog nej thiaj li yuav muaj yeej nawb. Ho yog hais tias nej ntes tsis tau tus huab tais Ntxhw Dawb los mus pab nej, ces nej tsis tas mus ua tsov ua rog nrog Hmoob li, nej txawm mus los nej yeej yuav swb li qub xwb. Thaum no huab tais A Xeeb thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd tus Ntxhw Dawb yog dab tsi tiag, ua cas kuv tsis tau keev hnov dua? Tus txiv saub thiaj li hais tias, Tus Ntxhw Dawb ntawd ces txawm yog txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhw uas nws siv los mus ua rog nrog dab Ntxwg Nyoog ntag. Tab sis thaum nws siv los mus ua rog nrog dab Ntxwg Nyoog tag, ces nws txawm muab tso los mus kav ntiaj teb no lawm. Tus Ntxhw Dawb ntawd yog tus ntxhw kav lub ntiaj teb no. Yog hais tias leej twg tau tus Ntxhw Dawb ntawd los mus ua leej twg tug, ces tam nkaus li tus neeg ntawd yog tus tswv kav lub ntiaj teb no lawm thiab ntag. Huab tais A Xeeb hnov dheev li ntawd ua rau nws siab kub lug tsis tos qeeb, thiaj li txawm rov noog kiag tus txiv saub ntawd hais tias, Ua yog li no, tam sim no tus Ntxhw Dawb ntawd nyob rau qhov twg? Tus txiv saub thiaj li tau qhia tus Ntxhw Dawb qhov chaw nyob rau huab tais A Xeeb tag thiab hais tias, tus Ntxhw Dawb no mas yuav tsum yog mus zoo sij hawm caij nyoog xwb thiaj li yuav nrhiav pom thiab ntsib. Yuav tsum yog hnub xiab 8 xiab 12 thiab xiab 15 xwb mas mus thiaj li yuav ntsib yuav pom tus Ntxhw Dawb no. Ho dhau ntawm peb hnub kuv hais los mus no lawm ces nej tsis tas yuav mus na, nej txawm yuav mus los yeej tsis ntsib. Thaum txiv saub hais li rau huab tais A Xeeb lawv tag lawv tsis tos qeeb, lawv thiaj li los mus npaj zoj zeeg tub rog, npaj riam npaj ntaj npaj hlua khov khwb kho, thiab coj kiag tau ib co xib fwb muaj zoo khawv koob txuj ci heev. Lawv thiaj li tau tawm tuaj mus nrhiav thiab mus ntes tus Ntxhw Dawb ntxhw huab tais ntawd lawm. Thaum huab tais A Xeeb nws paub hais tias yuav tsum ntes kom tau tus Ntxhw Dawb los mus pab, mas lawv thiaj li yuav muaj tsab peev xwm tuaj mus ua tsov ua rog yeej Hmoob, vim tus Ntxhw Dawb ntawd yog ib tug ntxhw huab tais. Yog li thaum no huab tais A Xeeb los tsis tos qeeb, nws thiaj li txawm npaj kiag tau ib pab tub rog coob heev nrog rau ib co xib fwb uas txawj txawj khawv koob tas zog. Yav ntuj thaum ub cov neeg muaj txuj mas tsis yog peb Hmoob xwb na, Suav los yeej muab zoo txuj ci heev thiab os. Tab sis Suav tej txuj mas yeej tseem tsis tau npaum peb Hmoob thiab na, qhov uas Suav pheej tab tom ua tsov ua rog tsis yeej Hmoob. Ces thaum no huab tais A Xeeb thiaj li npaj kiag tau nws cov neeg txhij vog, lawv thiaj li nqis kiag los mus rau sab hnub poob lawm. Tus ntxhw dawb ntxhw huab tais ntawd mas nyob rau sab hnub poob uas ze rau ntawm Hmoob teb chaws lawm thiab no na. Huab tais A Xeeb cov neeg tuaj mus lawm tau xya hnub xya hmo. Thaum no lawv kuj txawm tuaj mus txog ntua rau tus ntxhw dawb qhov chaw nyob lawm ntag. Tab sis tus ntxhw dawb no mas yuav tsum yog mus zoo sij hawm caij nyoog thiaj yuav ntsib thiab pom nws xwb. Xws li hmo 8000, 12000 thiab 15000 mas thiaj li yuav ntsib tus ntxhw dawb ntxhw huab tais no xwb. Ho yog dhau peb hmo ntawd lawm ces txawm koj yuav mus txog kiag rau nws qhov chaw nyob lawm los koj yeej yuav tsis ntsib tsis pom nws. Yuav tsum yog tus neeg looj looj duav mas thiaj li yuav pom nws xwb. Ces nyob li huab tais A Xeeb cov neeg uas nws tso tuaj mus zaum no no mas muaj ib tug xib fwb ntawd yog ib tug txiv coj dab yeej muab zoo khawv koob txuj ci heev na. Tus yawg thaub Suav ntawd mas twb yuav laus muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li 60 tawm lub xyoo lawm, ib kuag plaub hau dawb paug lawm ntag. Tib tug hwj txwv thiab plaub hau ntev ntev tas zog, txawm muab tau ib txoj phuam dawb coj los mus vas khi ntawm nws taub hau. Tus yawg thaub Suav laus los yog tus xib fwb no lub npe hu ua Txhiaj Tswb no. Nws txawm yog tus coj cov tub rog thiab coj cov txiv coj dab kev tuaj mus ntes tus ntxhw dawb ntxhw huab tais ntag. Ces nws yeej paub lawm hais tias tus ntxhw dawb ntawd nyob rau ib cheeb tsam twg, vim nws cov khawv koob los yog nws cov dab uas nws yug ntawd mas yeej muaj tsab peev xwm coj nws kev qhia tau rau nws hais tias tus ntxhw dawb los yog tus ntxhw huab tais nyob rau qhov twg. Ces lawv tuaj mus lawm tau xya hnub xya hmo txwm nkaus. Thaum no yawg Txhiaj Tswb paub zoj hais tias lawv tuaj mus txog rau tus ntxhw dawb qhov chaw nyob lawm ntag. Mas nyob rau ib cheeb tsam ntawd tej roob hav zoo zoo tas zog, koj mus txog rau qhov los yeej zoo li qhov yog tej neeg dog dig xwb es tsis muaj cov coj kev. Mus poob rau cov hav zoov ntawd lawm ces yeej yuav nrhiav tsis tau xub kev tawm rov qab los mus tsev ib zaug li ntag. Mas nyob rau ib cheeb tsam ntawd tsis yog muaj tus ntxhw huab tais xwb, cov ntxhw hav zoov ntxhw qus los coob coob tas zog. Ces tej hneev ntxhw mas yeej log laig rau ub rau no ua nroj tsuag xyoob ntoo mas lwj ntsoog ntxaws thiab dam dawb vog rau ub rau no. Qhov twg muaj ntxhw nyob los yog ntxhw los mus dhau ib lwm lawm koj mus txog yeej paub zoo. Lub sij hawm yawg Txhiaj Tswb lawv tuaj mus tau xya hnub xya hmo ntawd, mas lawv yeej ib sij tuaj mus pom ib pab ntxhw los yog yeej ib sij tuaj mus pom ib qho chaw uas ntxhw nyob. Tab sis yawg Txhiaj Tswb yeej paub hais tias cov uas lawv tuaj mus ntsib mus pom ntawd tsis yog tus ntxhw dawb pab. Ces nyob kiag rau hnub thib xya thaum no lawv mam li tuaj mus txog ntua rau tus ntxhw dawb qhov chaw nyob. Nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas roob hav yeej zoo heev, tsis yog roob hav xwb na, tej me dej los tib yam nkaus. Tej me dej kwj deg kwj ha qhov txhia chaw ntws los mus xaus rau qhov ntawd tag nrho. Saib tej me toj me av los yeej los mus xaus tag nrho rau qhov ntawd tib yam nkaus. Yog ib thaj chaw uas zoo heev li, yog leej twg los mus ua zej ua zos nyob rau qhov ntawd yuav yug tau tub txawj tub ntse ciaj ua nom ua tswv huab tais vaj ntxwv. Tab sis thaj chaw ntawd mas tsis tshua dav pes tsawg na. Thaum lawv los mus tshwm plaws rau ntawm lub loos tiaj ntawd ces muaj peb tug dej los mus xaus kiag rau ntawd toov tau tib lub pas dej, nyaj yuav luaj thaj tsam li ntawm ib lub me nyuam tshav ncaws pob. Mas tus ntxhw dawb thiab pab ntxhw uas nyob rau ntawm lub hav zoov, ces li peb hnub twg mas yeej los mus da lub pas dej ntawd ib lwm, ua rau txoj kab uas nqis rau hauv lub pas dej mas yeej qawj qees txij nkaus ru vaj ru tsev. Thaum lawv los mus txog rau ntawd, yawg Txhiaj Tswb los mus saib tsuj tsuag tag nrho xwb yawg paub zoj hais tias qhov no ces yog tus ntxhw dawb ntxhw huab tais qhov chaw nyob lawm. Yog li nyob rau hnub ntawd uas lawv mus txog kuj tseem tsis tau yog hnub hmo hli zoo thiab. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li tau hais rau nws cov neeg hais tias, peb yuav tau los mus npaj muab chaw pw kom ze rau ib cheeb tsam no na, vim peb tuaj txog chaw lawm tab sis hnub no hmo no tseem tsis tau zoo sij hawm caij nyoog, tseem yuav yog li ob hnub tom ntej no ntxiv. Yog li ntawd peb yuav tau mus muab ib qho chaw so kom deb ntawm no zog na, txhawm rau qhov cov ntxhw thiaj li yuav tsis hnov peb ntxhiab. Thaum yawg Txhiaj Tswb hais li ntawd tag, cov tub rog los tsis tos qeeb, lawv thiaj li tau txav tawm ntawm thaj chaw ntawd mus muab chaw pw rau puag tim ib zaj taw roob lawm. Lub sij hawm lawv los mus txog rau tid, yawg Txhiaj Tswb thiaj li los mus zaum kiag txheev nws cov khawv koob txuj ci, mus saib seb lub sij hawm ntawd tus ntxhw dawb puas yuav nyob ze rau ib puag ncig ntawd los yog nws mus ncig ntuj ncig teb rau qhov twg lawm. Tab sis qhov chaw ntawd mas yeej yog tus ntxhw dawb qhov chaw nyob na. Li peb hnub twg nws yuav tsum los mus haus dej ib lwm rau ntawd, thiab hmo xiab 8, xiab 12, xiab 15 mas nws yuav los mus nyob rau thaj chaw ntawd tsis mus qhov twg. Yawg Txhiaj Tswb txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob txuj ci mus saib, txawm mus pom tus ntxhw dawb. Lub sij hawm ntawd mas tus ntxhw dawb kuj tseem tau mus deb ntawm thaj chaw ntawd lawm, mus deb ntawm thaj chaw ntawd li ob hnub kev lawm ntag, thiab tseem nrog ib pab ntxhw uas coob heev li. Tab sis pab ntxhw ntawd mas txawm leej twg yuav mus ntsib mus pom los yeej tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm ntsia pom tus ntxhw dawb na, lawv tsuas pom cov ntxhw uas qus ntxhw hav zoov ntawd xwb. Ces thaum yawg Txhiaj Tswb saib pom mas tus ntxhw dawb ntawd tseem mus nrog ib pab ntxhw qus ntxhw hav zoov nyob lawm. Tag nrho cov ntxhw qus ntawd ntshe yuav muaj txog pua pua txhiab tus, tab sis yeej tsis muaj ib tug twg yuav loj thiab yuav luaj li tus ntxhw dawb ntxhw huab tais. Cov ces tsuas txij tus ntxhw dawb ntawd xwb pwg los yeej qis tshaj tus ntxhw dawb thiab me tshaj tus ntxhw dawb rov qab los mus. Saib ces tag nrho cov ntxhw uas phiaj yuav rau puag tim tej mas tus ntxhw dawb yeej loj tshaj thiab siab tshaj cov. Tib tug dab qaum mas txhos paug, ob tug kaus mas luaj nkaus qaum caug, dawb paug chom cees xwb ntag. Pab ntxhw no nyob rau lub hav zoov twg lawm mas ua rau lub hav zoov ntawd ces nroj tsuag lwj ntsoog ntxaws thiab tuag tas. Txhua txhua tsob xyoob ces puav leej raug cov ntxhw ntawd muab qaub coj los mus noj ua rau dam ntsis txhua tus kiag. Thaum yawg Txhiaj Tswb los mus saib pom li no mas tseem yuav yog li ob hnub tom ntej ntxiv tus ntxhw dawb mam li los mus rau ntawm thaj chaw ntawd los mus da dej. Ces tsis hais yawg Txhiaj Tswb lawv txhua tus los yeej yuav tau ua lub siab ntev tos kom txog lub sij hawm caij nyoog hnub hmo zoo, mas tus ntxhw dawb ntawd thiaj li yuav los thiab lawv thiaj li yuav ntsia pom xwb. Nyob rau hmo ntawd lawv pw pw los mus txog ib tag hmo, ua cas txawm cia li hnov ib pab ntxhw mas quaj ua hav ntxhe ntws rau pauv pem laj roob los. Thaum no cov tub rog yeej tsis muaj leej twg yuav paub li tias yog muaj teeb meem tshwm sim dab tsi rau pab ntxhw qus ntawd, es pab ntxhw ntawd thiaj li yuav quaj ziag qees thiab khiav ncaj qha los mus rau ntawm lawv qhov chaw pw lawm. Thaum no ces ua rau cov tub rog txhua tus ceeb tag, thiab txawm ua vij ua voog rau ub rau no, vim thaum ntawd lawv mloog ces cov ntxhw twb khiav los mus txog ze rau ntawm lawv. Deb los tsuas deb thaj tsam li ntawm ob lub tshav ncaws pob, ho ze los tseem ze tshaj ntawd lawm. Kawg lawv mloog ces zoo nkaus li yeej hnov tej xyoob ntoo ntawd mas co ua zog txoog lawm xwb. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li muab kiag tau ib pob hlua yog cov hlua maj na. Pob hlua luaj nkaus li lub nrig los txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab peb pas foob kiag rau tag nrho. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li nthe nqho rau cov tub rog hais tias, nej sawv daws nyias yuav tau tswj nyias tus kheej kom tus, tsis txhob ceeb txhob ntshai, thiab yuav tsum mloog kuv lus. Yog hais tias kuv kom peb khiav, sawv daws mam li khiav. Yog tsis hnov kuv hais, sawv daws yuav tsum nyob twj ywm ntawm no tsis txhob mus qhov twg na. Tso nej cia li los mus muab pob hlua no coj los mus cab ncig qhov chaw peb nyob ntawm no kom thoob. Thaum no lawv thiaj li txawm muab pob hlua maj ntawd coj los mus cab tsuag tsuag tib lwm rov qab los mus khi kiag rau qab hlua, ncig thoob plaws rau lawv qhov chaw pw ntawd ntag. Ces tam sim ntawd xwb twb pom cov ntxhw khiav los mus txog ntua rau ntawm qhov chaw lawv nyob lawm. Hmo ntawd yeej tsaus tsaus ntuj thiab, tab sis hli pib xiab lawm ces txawm tsaus ntuj los yeej hauj sim. Lawv saib zoj ces pom dub vog sib phoom ua cov nyuam ntsuag xyoob ntsuag ntoo me luaj qaum caug luaj ncej puab ces dam lwj ntsoog ntxaws pem los mus. Pab ntxhw ntawd mas ntshe yuav coob txog li xya yim caum ze rau 100 tus. Thaum cov ntxhw los mus txog ntua rau ntawm qhov chaw lawv nyob, yog raws li qhov cov ntxhw khiav los mus ces qhov lawv nyob ntawd yog cov ntxhw txoj kab lawm ntag. Tab sis ua cas cov ntxhw los mus txog ntua tshuav deb muaj thaj tsam li ob lub ntsis ntoo ntawd, ces cov ntxhw txawm cia li faib tag nrho rau ob sab. Yeej tsis muaj ib tug twg yuav khiav ncaj qha los mus rau qhov chaw lawv nyob li no na. Cov ntxhw txawm cia li faib tag nrho rau ob sab lawm, thiab raws li cov ntxhw uas lawv ntsia ntawd mas yeej tsis muaj ib tug me nyuam uas yog cov ntxhw me li. yeej tib co ntxhw loj loj tiav niam tiav txiv sib luag zwb zos kaum dawb pwb paug lawm xwb. Thaum no ces ua rau cov tub rog yoob tag. Ub, yog tsis txhob muaj yawg Txhiaj Tswb mas ntshe peb raug cov ntxhw no los muab tsuj thiab ntaus tuag tas rau ntawm lub hav zoov no li lawm lauj. Cov tub rog kuj tsis muaj ib leej twg yuav paub qhov tseeb hais tias yog vim dab tsi los yog tim qhov twg es thiaj li ua rau cov ntxhw ntawd ceeb. Cov ntxhw ntawd thiaj li khiav ncaj qha taug laj roob los mus rau lawv qhov chaw nyob chaw pw. Tab sis txawm muaj yawg Txhiaj Tswb tus uas ntsia pom thiab paub txhua yam. Yawg Txhiaj Tswb saib ces cov ntxhw ntawd tus twg los tus qhov muag liab ploog. Cov ntxhw ntawd ces yeej tsis thooj cov ntxhw qus ntxhw hav zoov li. Yawg Txhiaj Tswb ntsia rau saum cov ntxhw dab qaum, mas txawm muaj ib co dab zaum dub nciab rau saud thiab. Yawg Txhiaj Tswb saib cov ntxhw khiav pem laj roob los mus ces yeej tsis muaj ib tug twg kav taw chwv av li no na. Mas qhov cov ntxhw tsis muaj cuab kav los mus ua tau li cas rau yawg Txhiaj Tswb lawm es cov ntxhw txawm cia li faib rau ob sab tag ntawd lawm. Ces vim yog cov ntxhw ntawd yog ib co ntxhw dab, thiab yawg Txhiaj Tswb twb ua khawv koob los mus thaiv los mus npas lawv tas lawm. Cov ntxhw saib ces qhov chaw yawg Txhiaj Tswb lawv nyob ces yog ib lub cub tawg mas cig ntsaj thuav xwb, thiaj li ua rau cov ntxhw lawv tsis muaj cuab kav yuav los mus ua tau li cas rau yawg Txhiaj Tswb lawm. Dhau qhov ntawd los mus ces kuj txawm ntsiag txiaj ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi lawm. Cov tub rog mam li tau luag rov qab los mus pw tsaug zog. Kaj ntug lus tag kis tshiab ua cas thaum no cov tub rog mam li los mus saib rau ib puag ncig ntawd thiab saib raws li txoj kab nag hmo pom cov ntxhw khiav los mus. Ub, nag hmo lawv mloog thiab ntsia mas cov ntxhw ces coob li coob. Cov ntxhw ntawd muaj tsab peev xwm tsuj av ua rau av deeg daws. Ho lawv mloog ces zoo nkaus li ua rau tej nroj tsuag xyoob ntoo ntawd mas dam nrov vij vij voog voog nkij nkij nkuj nkuj xwb ntag. Ua cas tag kis no los mus saib qhov txhia chaw nroj tsuag ntsuab xwb xiab, yeej tsis pom muaj ib tug hneev taw ib txoj kab ib txoj lw yuav los qhov twg los li. Thaum no ces cov tub rog mam li paub tias cov ntxhw coob coob nag hmo lawv pom ntawd yog ib co ntxhw dab xwb. Nyob rau hnub tshiab ntawd yawg Txhiaj Tswb thiaj li tau hais rau cov tub rog hais tias, yog nej leej twg tsis muaj hauj lwm dab tsi, txwv tsis pub leej twg tawm hauv txoj hlua no mus rau qhov twg li na. Ho yog leej twg ho yuav mus hav zoov hav tsuag no los tsis txhob mus deb ntawm qhov chaw peb nyob no. Mus deb los tsuas deb thaj tsam li ob lub ntsis ntoo rov qab los xwb. Yog leej twg tseem mus deb tshaj ntawd lawm thiab ces tus neeg ntawd yeej yuav kawg ciaj ua dab zov lub hav zoov no lawm xwb. Thaum yawg Txhiaj Tswb hais li tag, cov me nyuam thawj rog thiaj li hais tias, yawg Txhiaj Tswb, es nag hmo thaum peb tuaj peb twb tuaj tau twb tsis muaj dab tsi ne, ua cas tag kis no koj hais li ko? Yawg Txhiaj Tswb thiaj li hais tias, yog nej xav paub no, nej sim ua tib zoo ntsia rau ib puag ncig nram cov hav nroj nrad seb mas. Lawv mam li ua tib zoo ntsia los mus rau ib puag ncig nram tej hav nroj uas nyob deb ntawm lawv thaj tsam li ib ob lub ntsis ntoo. Ua cas yeej tsis tuaj ib nthwv cua li, tab sis cov nroj nrad mas co laim txias thiab co ua zog txoog. Lawv thiaj li hais tias, yawg Txhiaj Tswb, ua cas ho zoo li no? Yawg Txhiaj Tswb thiaj li hais tias, vim nyob rau ntawm lub hav zoov no yog ib lub hav zoov dab. Cov ntxhw uas nag hmo nej pom ntawd puav leej yog dab yog kev yees siv xwb. Peb tuaj ncaj hnub hmo uas lawv tawm nrhiav noj nrhiav haus, yog li no lawv thiaj li ua rau peb pom. Hnub no yog ib hnub uas cov dab yuav tawm nrhiav noj nrhiav haus thiab lawv muaj zog heev. Yog li hnub no nyob rau tom vaj tom tsev zoo tiag los peb yeej yuav tsum tau caiv. Yog hais tias peb leej twg tseem tawm dhau ntawm txoj hlua no mus thiab tsis mloog li kuv hais, ces tus neeg ntawd yeej yuav tau ua dab nyob rau ntawm lub hav zoov no thiab ntag. Yuav tsum yog dhau hnub no thaum yav tav su uas hnub pib qaij ntawd rov yav lawm, leej twg txawm yuav tawm mus qhov twg los mam li tawm mus tau na. Ho yav sawv ntxov no sawv daws yuav tsum tau nyob nraim rau hauv txoj hlua no ua ntej tso. Thaum yawg Txhiaj Tswb los mus hais li rau lawv tag kuj tau rau sawv daws ntshai thiab tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav tawm dhau txoj hlua ntawd mus rau sab nraud. Tab sis tib pliag zog ntshe thaum no dab ua tau ob tug ntawd siab lawm thiab los yog ua cas, txawm muaj ob tug tub rog ntawd cia li dim zis thiab mob plab nthawv nthav. Nkawd txawm cia li hla kiag txoj hlua ntawd tawm plaws rau sab nraud, leej twg txawm yuav hais thiab cheem los cheem tsis tau. Thaum cov tub rog hais thiab qw zom zaws li ntawd ces yawg Txhiaj Tswb tseem tab tom los mus zaum neej xab mas thib lawm. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li mam rua hlo muag los saib ces ob tug tub rog twb mus deb thaj tsam li ob lub ntsis ntoo lawm lauj. Thaum no yawg Txhiaj Tswb saib zoj tsis tau, yawg Txhiaj Tswb sawv tsees pem no xwb ua cas ob tug tub rog nrad txawm siv nres nrees rau nrad lawm thiab ib ce txhav nrees ho tsis nti li lawm. Yawg Txhiaj Tswb paub zoj hais tias dab nkag tau ob tug tub rog nrad lawm lauj. Tam sim ntawd xwb ob tug tub rog tig hlo nrad rov qab los. Ua cas lawv saib ces ob tug tub rog ntawd ob lub ntsej muag txawv kiag lawm, ob lub me ntsej muag nyas zog ho ntxi kaus nyas, ceev nrooj nrad los lawm xwb ntag. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab thau kiag tau ob daim ntawv daj, ib daim no sau peb tug ntawv Suav rau. Yawg thiaj li thau hlo yawg rab ntaj los muab chob kiag rau ntawm lub ntsis ntaj, rhiab rhees tawm plaws hauv no tuaj mus. Thaum ob tug tub rog khiav sa lam nyooj laug laws ntxi kaus nyas ua ntiv tes ntiv taw caw nkoos tod ncaj qha los mus txog, yawg Txhiaj Tswb thiaj li dhia tib plhaw kiv pes lees, tib nkaug nws rab ntaj tuaj mus, ua rau ob daim ntawv daj ntawd thiaj li los mus nplaum nkaus tau ob tug tub rog hauv pliaj, ua nws ntshav si laws saud los mus, thiaj li mam ua rau ob tug tub rog ntawd nres nrees thiab ces tshee laim mos nyoos. Thaum no ces yawg Txhiaj Tswb txawm pom ob tug dab uas nyob rau ntawm ob tug tub rog ntawm ob lub cev tawm plaws ya plho rov qab thiab quaj laug laws lawm. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li txawm thau kiag tau lub plhaub taub luaj kiag li ob lub nrig hauv nws lub hnab los, thau kiag tau ib daim ntawv daj tsis tau sau ib tug ntawv dab tsi rau hauv li thiab. Nws thiaj li tom kiag nws tus ntiv tes ua rau to ntshua, txawm muab cov ntshav ntawd los mus sau tsuag tsuag tau peb tug ntawv rau ntawm daim ntawv daj muab nplaum kiag rau lub qab plhaub taub, thiaj li rov qab dhia tib plhaw kiv pes lees txawb ntua rau tom ntej zog muab lub plhaub taub taw ntshis rau pem hauv ntej, txawm cia li ua rau cua nplawm ntws ncho pa lug pem los mus nkag rau hauv lub plhaub taub. Ob tug dab ntawd twb ya mus tsis tau txog rau nram nkawd tej phooj tej ywg. Cov cua daj cua dub ntawd txawm cia li muab ob tug dab ntawd ntsawj, los yog muab nqus coj los mus nkag plho rau hauv lub plhaub taub lawm. Thaum no yawg Txhiaj Tswb tib leeg xwb thiaj li muaj tsab peev xwm ntsia pom cov dab ntawd. Ob tug dab uas yawg Txhiaj Tswb ntes tau no mas nyob rau hauv nkawd ob lub cev, tseem muaj pua pua txhiab txhiab tus ntsuj nyob rau hauv no na. Cov ntsuj ntawd ces puav leej yog cov neeg uas raug nkawd muab tua tuag thiab yog cov tub rog uas sib ntaus sib tua tuag rau tom tshav rog, es nkawd mus tsa thiab mus coj tau lawv cov ntsuj coj los mus ntxiv nkawd lub dag lub zog lawm. Tab sis qhov ob tug dab ntawd tsis muaj tsab peev xwm ua tau li cas rau yawg Txhiaj Tswb, mas vim yog nkawd tsuas yog tus ntsuj tus pa xwb, nkawd tsis tau muaj lub cev ntaj ntsug. Yog li no nkawd thiaj li ua tsis tau li cas rau yawg Txhiaj Tswb, txog qhov kawg thiaj li tau raug yawg Txhiaj Tswb muab ntes tau coj los mus kaw cia rau hauv plhaub taub lawm thiab. Thaum yawg Txhiaj Tswb muab ob tug dab ntawd ntes tau tas lawm, yawg Txhiaj Tswb thiaj li mam hais rau cov tub rog hais tias, tam sim no nej leej twg yuav mus rau qhov twg los mus tau lawm lauj, tab sis nco ntsoov hais tias tsis txhob rawm maj mus deb ntawm thaj chaw no na. Nyob rau hnub ntawd yawg Txhiaj Tswb lawv kuj txawm npaj ib hnub los mus tsaus ntuj, vim kaj ntug rau tag kis ces twb yog hnub xiab yim lawm. Paub tias li cas los tag kis ces tus ntxhw dawb ntxhw huab tais yeej yuav tsum los mus rau nram lub pas dej, los mus haus dej thiab da dej rau nrad xwb xwb li, mas tsuas muaj sij hawm peb hnub rau lawv ntes xwb. Yog tias peb hnub ntawd lawv ntes tsis tau tus ntxhw dawb ces yuav tau tos rov qab mus rau lwm lub hli lawm. Yog li ntawd li cas los tag kis lawv yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws kom ntes tau tus ntxhw dawb ntawd xwb. Mas nyob li ntawm tus ntxhw dawb ntawd yeej yog ib tug uas loj heev nawb. Yog hais txog lub dag zog xwb ces yuav tsum yog pua pua txhiab txhiab tus tub rog mas thiaj li yuav los mus cheem tau tus ntxhw dawb. Tab sis yawg Txhiaj Tswb nws yuav tsis siv dag siv zog, nws yuav siv khawv koob txuj ci los mus ntes tus ntxhw dawb ntawd xwb. Thaum no cov tub rog lawv kuj txawm los mus npaj hlua npaj cuab yeej zom zaws. Lawv mas yeej npaj tib co hlua hlau luaj nkaus caj npab thiab luaj nkaus ntiv taw xoo ntawd xwb ntag. Nyob tsam ib pliag thiaj li yuav kov yeej tus ntxhw dawb. Ho yawg Txhiaj Tswb ces nws yeej tsis npaj dab tsi li, nws tsuas yog rov qab muab nws pob hlua maj hlua ntuag coj los mus xuab tsuag tsuag ua tau ib txoj nyuag hlua luaj nkaus li tus rawg. Nyob rau hnub ntawd lawv kuj txawm npaj ib hnub npaj txhua yam tiav tag. Kaj ntug rau tag kis tshiab ces yog hnub xiab yim, yog hnub uas tus ntxhw dawb ntxhw huab tais yuav los mus rau nram lub pas dej los mus haus dej thiab da dej rau nrad lawm. Ces kaj ntug los mus rau hnub xiab yim ntawd yawg Txhiaj Tswb lawv kuj txawm los mus nyob rau nrad zov tag. Nyob li ntawm tej hlua hlau ntawd mas yawg Txhiaj Tswb yeej tsis tau pub lawv siv li na, kom lawv yeej meem npaj ntag tab sis npaj nqa rau ntawm tes xwb, tsis pub coj los mus cuab los yog coj los mus tso ua ntej rau nram lub pas dej. Nyob tsam ib pliag tus ntxhw huab tais ntawd los mus pom thiab paub, ces lawv ho yuav txav tsis tau ze nws lawm thiab. Qhov uas yawg Txhiaj Tswb yuav siv ces yog yuav siv txoj hlua maj hlua ntuag nws muab xuab tau txoj luaj nkaus li tus rawg ntawd xwb. Ces thaum no sawv daws kuj txawm los mus nyob thiab nkaum tag rau ib puag ncig ntawm lub pas dej. Ho yawg Txhiaj Tswb thiaj li txawm muab txoj hlua maj hlua ntuag ntawd coj los mus cuab kiag rau nram txoj kab. Yawg Txhiaj Tswb paub hais tias thaum cov ntxhw los mus txog rau ntawm lub pas dej, mas thawj thawj tug uas yuav nqis ua ntej rau hauv lub pas dej ces txawm yog tus ntxhw dawb ntxhw huab tais ntag. Thaum nws twb nqis los mus haus dej thiab da dej tag los yog txaus siab nws tawm rov qab mas cov mam li muaj cuab kav nqis rau hauv no na. Ces yawg Txhiaj Tswb thiaj li txawm muab kiag nws txoj hlua maj ntawd coj los mus cuab, tab sis txoj hlua maj ntawd tsis yog ib txoj dog dig. Nws twb ua khawv koob txuj ci rau tas lawm. Txawm yuav yog nyuj yog twm yog ntxhw yog ntxhuav los yog thaum los mus mag nws txoj hlua ntawd lawm ces yeej yuav nti tsis dim thiab khiav tsis dhau. Yawg Txhiaj Tswb muab nws txoj hlua los mus cuab tsuag tsuag tag nrho tib pliag zog. Thaum no kuj txawm hnov ntxhw quaj zom zaws rau paub tim plawv zoov los lawm ntag. Tab sis lawv tos tos ua cas tos hnub ntseg los yeej tsis pom cov ntxhw los mus txog. Ho rov qab tos tos hnub twb qaij dai ncuv rau puag tim npoo roob los yeej tseem ntsiag txiaj ntsiag to. Ua cas thaum no zoo nkaus li tsis muaj suab sab dab tsi li lawm. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li xav zoj hais tias tsis yog tus ntxhw huab tais no hnov peb ntxhiab thiab paub hais tias peb nyob ntawm no lawm los yog ua cas. Puag ta thaum ntxov twb hnov cov ntxhw quaj quaj zoo li los txog rau puag tim plawv zoov tid lawm. Thiab tsam no ntxim yeej yuav tsum los mus txog rau ntawm lub chaw no lawm na. Ua cas ntsiag txiaj ntsiag to li no xwb. Cia kuv sim txheev khawv koob mus saib seb. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li rov los mus zaum ntua quav tes quav taw txheev tsuag tsuag khawv koob txuj ci tuaj mus saib dua. Ua cas thaum nws nyuam qhuav los mus zaum kiag quav tes quav taw ntawd xwb, txawm hnov nyooj ib suab, yog ib lub suab txawv txawv tas zog rau tom hauv ntej los. Yawg Txhiaj Tswb thiab cov tub rog thiaj li tsa loo hauv saib, ces pom tus ntxhw dawb tab tom tshwm plaws los mus rau tom ntug pas dej. Tus ntxhw dawb ntawd mas yog ib tug loj heev, tib tug me txho paug li cov twm dawb, tuaj ob tug kaus daj rhuv luaj nkaus qos hauv caug. Ob tug kaus ntawd mas ntshe ib tug yuav ntev li ntawm ib dag ntaus. Tus ntxhw dawb tshwm plaws los mus rau ntawd, kuj nres zog, tsa hlo nws tus cov txwv tuaj hnia hnia ntxhiab ib lwm tag nrho thiab xam ntsig pes lees rau ib puag ncig ntawd, tab sis kuj hnia tsis tau lawv ntxhiab. Vim tias ua ntej thaum yawg Txhiaj Tswb lawv yuav los mus rau ntawm thaj chaw ntawd, mas lawv yeej tau muab tej quav ntxhw zis ntxhw thiab tej hawv me uas ntxhw los mus da ntawd, muab tej av ntawd coj los mus pleev thoob lawv tej ib ce tas lawm. Ces thaum no thiaj li ua rau tus ntxhw dawb ntawd tsis muaj tsab peev xwm yuav hnov tau lawv ntxhiab. Los mus hnia hnia ntxhiab thiab ntsia ntsia rau ib puag ncig ntawd tas kuj tsis muaj dab tsi txawv txav. Thaum no tus ntxhw dawb thiaj li mam nqis kiag rau txoj kab yuav los mus rau hauv lub pas dej. Ho dua li cov ntxhw hav zoov uas nrog tus ntxhw dawb ntawd los ces yeej nyob ib puag ncig deb deb zov thiab ntsia, tos saib tus ntxhw dawb los mus haus dej thiab da dej txaus uas thaum nws twb tawm hauv lub hawv los yog lub pas dej rov qab los mus lawm, mas cov ntawd thiaj li yuav muaj cuab kav nqis los mus rau hauv xwb. Ntsia cov ntxhw hav zoov los mus rau tus ntxhw dawb ces tus ntxhw dawb mas yeej loj lawm ntau na. Cov ntxhw hav zoov ces yeej tsis muaj ib tug twg yuav loj thiab txij tus ntxhw dawb li. Thaum yawg Txhiaj Tswb saib zoj tus ntxhw dawb nqis kiag los mus rau hauv txoj kab, ncaj qha los mus rau ntawm txoj hlua uas nws cuab lawm ntag, yawg Txhiaj Tswb thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tom no tuaj mus. Mas txoj hlua uas yawg Txhiaj Tswb muab coj los mus cuab tus ntxhw dawb yeej tsis loj na, luaj nkaus li tus rawg xwb ntag. Yawg Txhiaj Tswb saib zoj thaum tus ntxhw dawb los mus tsuj tib taws rau hauv txoj hlua lawm, yawg Txhiaj Tswb thiaj li tib rub qab hlua tom no zawm nkaus tau tus ntxhw dawb txhais tes xwb ces txawm ua rau tus ntxhw dawb quaj tib suab nrov nrov tam sim ntag ua hav ntxhe ntws. Tus ntxhw dawb thiaj li txawm phoom nrov vij voog thaub ncho rov qab tawm plaws los mus rau saum lub ntug pas dej. Thaum no nyob li ntawm txoj hlua ntawd mas yawg Txhiaj Tswb yeej tuav rawv rau ntawm tes thiab siv zog ntsos txheev khawv koob npais tom no tuaj mus. Lawv saib mas txoj hlua ntawd txij kiag li ncua uas yawg Txhiaj Tswb tuav ces txoj hlua yeej nruj tsis taus li na, txoj hlua yeej tib txoj taug taug dai vias xwb. Tab sis txij kiag ib nrab ntawd rov qab los mus rau tom tus ntxhw dawb mas txoj hlua yeej nruj nreem ho lawv mloog ces hnov nrov nrhij nrhawj zoo li yuav tu tiag tiag li ntag. Ho lawv saib ces o, txoj hlua luaj nkaus tus rawg xwb tab sis tus ntxhw dawb mas nti muaj ceem npaum nkaus li lawv khi ib txoj hlua hlau luaj nkaus dab teg rau lawm. Tus ntxhw dawb ces tsuas pom sawv tsawv tsees rau ub rau no, ho quaj mas ua nws av deeg daws ib tog zuj zus tuaj. Tib pliag zog ntshe tsuas ntev thaj tsam li 1 los yog 2 nas this ntawd xwb na. Ces thaum no mam li ua rau tus ntxhw dawb lub zog ntaug kiag thiab ntog lo lua rau ntawd. Thaum yawg Txhiaj Tswb saib zoj tus ntxhw dawb lub zog ntaug kiag lawm, yawg Txhiaj Tswb thiaj li mas tsum thiab tsis txheev khawv koob txuj ci ntxiv. Tab sis thaum no lawv saib ces cov ntxhw hav zoov tawm los mus coob heev li lauj. Cov ntxhw hav zoov saib zoj tus ntxhw dawb ntxhw huab tais raug yawg Txhiaj Tswb lawv ua khawv koob txuj ci los muab nws txo zog ntog rau ntawd lawm, ces cov ntxhw hav zoov mas ua heev hlo quaj nrov zib zeb, ho los mus nplawm thiab los mus rho ntoo, mas ua rau ntoo xyoob ntoo ces dam nrov nkij nkuaj co ua zog txoog ib tog zuj zus tuaj, ho los mus ze zuj zus rau ntawm lawv lawm. Yawg Txhiaj Tswb saib zoj tsis taus, yawg thiaj li ua ntsej muag hnyav zog zaim hniav zeeg thiab hais tias, Nej xav sim nrog kuv los? Yawg thiaj li txheev tsuj tsuab ib zaj khawv koob tag nrho xwb ua cas txawm cia li ua rau ntuj dub nciab cua nplawm ntws ib tog zuj zus tuaj lawm thiab ntag. Thaum no thiaj li mas ua rau cov ntxhw hav zoov ntxhw qus ntawd ntshai, ces lawv thiaj li txawm thaub zom zaws rov qab ploj rau puag tom hav zoov tas lawm. Ho lub sij hawm ntawd nyob li ntawm tus ntxhw dawb ntxhw huab tais, ces nws yeej tsis muaj ib lub zog li lawm ntag, ua luj luas rau ntawd lawm xwb. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li mam hais rau cov tub rog hais tias, Cia li nqa nej cov saw hlau los mus khi tus ntxhw dawb ntawd tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li mam nqa lawv cov saw hlau los mus txog rau tom tus ntxhw dawb. Tab sis tus twg los tus yeej ntshai ib ce tshee lais mos nyoos, tsis muaj cuab kav yuav txav ze li, vim ib txwm lawv yeej tsis tau keev pom dua ib tug ntxhw yuav loj tag npaum li thiab txawv npaum li ntawd. Tus ntxhw dawb thaum lawv nyob deb ntsia tuaj mus, mas kuj thooj li cov ntxhw hav zoov ntxhw qus thiab xwb, tab sis thaum los mus txog ze mas yeej txawv. Nyob kiag rau ntawm nws lub hauv pliaj zoo li muaj ib lub kaus mom nyob rau ntawd, tab sis ua twb zoo ntsia yeej yog nws cev nqaij daim tawv. Ho nyob rau ntawm nws tus kaus, ob tug kaus sab hauv mas tseem muaj ob tug kaus me nyob rau hauv thiab, ob tug kaus hauv ces luaj nkaus li dab teg no na. Tab sis ob tug ntawd mas me thiab luv nyob deb ntsia tsis pom. Ho tus ntxhw dawb ntawd tej rau tes rau taw los yog tej tes tej taw mas yeej txawv. Nyob rau nws plaub sab tes taw uas yog plaub sab yag tes yag taw ntawd mas, koj nyob deb ntsia zoo li koj los mus txog ze zoo nkaus li muaj plaub lub kauj toog looj thiab qhwv, tiam sis mas yeej yog nqaij tawv tas lawm thiab xwb. Thaum no cov tub rog los kuj tsis muaj cuab kav yuav txav ze yuav muab lawv cov hlua hlau coj los mus khi. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li mam txav zog los mus nthe nqho thiab hais tias, Nej tseem yuav ntshai ua tus dab tsi? Muaj kuv nyob ntawm no lawm, tus ntxhw dawb no yeej yuav ua tsis tau li cas rau nej. Kav tsij maj maj muab nej cov hlua coj los mus khi, tso peb yuav coj tus ntxhw dawb no rov mus lawm rau pem peb qhov chaw so. Thaum no ces cov tub rog thiaj li mam ua tiag muab lawv cov saw hlau, muab plaub txoj saw hlau luaj nkaus caj npab coj los mus khi rau tus ntxhw dawb plaub sab tes taw, ho muab ib txoj luaj nkaus li caj npab ntug coj los mus khi kiag rau tus ntxhw dawb ntawd caj dab. Thaum lawv muab khi tau li no tag lawm, yawg Txhiaj Tswb los nws kuj xav paub tias seb tus ntxhw dawb no dag zog yuav loj npaum li cas thiab. Lawv cov tub rog uas coj tuaj mus zaum no mas muaj txog 100 tawm leej no na. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li mam ib nyuag thim cov khawv koob ntawm txoj hlua maj. Thaum no tus ntxhw dawb thiaj li mam rov qab ua tau pa sij hawm xeeb. Tib pliag zog li 1 nas this ntawd tus ntxhw dawb thiaj li mam sawv tau rov qab los. Thaum tus ntxhw dawb sawv tsees tau rov qab los, ces tus ntxhw dawb mas rov cus plias npaum qub ho tig lawv lees rau lawv. Thaum no ib txoj hlua hlau ntawd mas muaj txog 10 tawm 20 tus tub rog los mus tuav. Tsib txoj saw hlau ntawd ces cov tub rog yeej tuav tag nrho thiab txhij vog xwb ntag. Tab sis tus ntxhw dawb tib zog xwb ces ua rau cov tub rog uas tuav plaub txoj hlua khi tus ntxhw dawb plaub sab tes taw ntawd ces qaug pes coog thiab ntog nkaug nrwb nris los mus rau hauv av lawm xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li sawv zom zaws rov qab los mus tuav nkaus txoj hlua. Tus ntxhw dawb rov qab tib zog xwb ces ua rau cov tub rog ntawd rov qab ntog nkaug nrwb nris los mus rau hauv av. thiab ua rau tes hle tawv liab pes vog. Ho cov uas tuav txoj hlua khi tus ntxhw dawb caj dab los thaum no ces yeej tsis nyob li lawm lauj. Tus ntxhw dawb tib ncho taub hau xwb ces ua rau cov tub rog ntawd mas ya zom zaws rau ub rau no. Ub, yawg Txhiaj Tswb saib zoj tus ntxhw dawb no yog ib tug muaj zog kawg kiag. Thaum no cov tub rog muab tsis tau tus ntxhw dawb li lawm ntag, yawg Txhiaj Tswb thiaj li rov qab txheev tsuj tsuaj ib zaj khawv koob tshuab kiag peb pas foob rau tog qab hlua tom no tuaj mus xwb ces txawm rov qab ua rau tus ntxhw dawb quaj ib suab nrov nrov zog ntaug plaws tam sim, ua rau tus ntxhw dawb plaub sab tes taw ces tshee laim mos nyoos lawm xwb. Cov tub rog thiaj li mas sawv zom zaws rov qab los mus tuav nkaus tau plaub txoj hlua khi tus ntxhw dawb plaub sab tes taw, thiab nrog rau txoj hlua khi tus ntxhw dawb ntawd caj dab. Thaum no yawg Txhiaj Tswb los yeej tsis tso nws txoj li lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li mas muab tus ntxhw dawb no cab tau rov qab los mus rau huab tais Suav As Xeeb lub teb chaws. Lawv kam siv sij hawm los mus ib lub hlis ntau mam li rov los mus txog rau nram vaj loog. Thaum huab tais As Xeeb nws tau pom tus ntxhw dawb no tau ua rau nws txaus siab thiab zoo siab tsis txawj tag. Nws kuj muab tau nuj sua plig rau yawg Txhiaj Tswb thiab cov tub rog uas mus ntes tus ntxhw dawb no yam ntau thiab tsim nyog kawg nkaus. Tom qab thaum lawv muab huab tais ntxhw dawb coj los mus khi tau peb hnub, nyob rau hnub thib peb thaum yuav tsaus ntuj lub hnub dai ncuv rau tim npoo roob, tsis paub xyov yog ua cas tus ntxhw dawb ntawd cia li dim tau rov qab los mus, luag plaub txoj saw hlau luaj nkaus li caj dab teg nrog rau plaub tug tswg uas luaj nkaus li ncauj khub. Thaum tus ntxhw dawb nws dim tom qhov chaw lawv muab nws kaw los mus, kuj tau rau coob leej ntau caum txhiab tus tub rog los mus cheem tiam sis tsis muaj ib leej twg yuav cheem tau. Tsuas yog hnov lub suab ntxhw cev quaj nrov ntxhe ntws los mus thoob plaws rau hauv lub vaj loog lawm xwb. Thiaj li txawm pom cov tub rog khiav txog sia qhi los mus hais rau huab tais As Xeeb thiab yawg Txhiaj Tswb nkawd hais tias, tsis tau lawm laus txiv huab tais, tam sim no muaj teeb meem los lawm. Huab tais As Xeeb thiaj li hais tias, yog muaj dab tsi cia li hais tsuag tsuag los. Cov tub rog thiaj li hais tias, tsis paub xyov yog ua cas tus ntxhw dawb cia li dim los mus lawm. Yog li ntawd peb tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav mus ntes tau li vim yog nws dag zog loj heev. Huab tais A Xeeb thiaj li tib tsaug taw rau ob tug tub rog ntawd hauv siab ua nws kauv pes ntxees rov qab lawm. Nws thiaj li sawv tsees npau taws vog thiab hais tias, ua cas nej cov nyuag ntawm ko yuav mus nkig mob tag npaum li? Yawg Txiaj Tswb, koj cia li nrog kuv mus tam sim no. Txiv huab tais A Xeeb thiab yawg Txiaj Tswb nkawd thiaj li txawm tawm plaws los mus txog ntua rau tom qhov chaw khi ntxhw. Tab tom pom tus ntxhw dawb los mus tawm tsam nrog txiv huab tais A Xeeb cov tub rog. Cov tub rog los lawv kuj caij leej tug ntxhw los mus puav los mus ntes tus ntxhw dawb, tab sis lawv cov ntxhw ntawd yeej me dua thiab dag zog los tsis luaj. Txawm tsis muaj ib tug ntxhw twg yuav los mus cheem tau tus ntxhw dawb li lauj. Tus twg los mus ze ces raug tus ntxhw dawb muab nplawm thiab muab tsoo, ua nws yeej raug mob thiab vau hlawv hlo rov qab lawm xwb. Ho cov tub rog ces los mus puav txhij vog, sib tw los mus tuav plaub txoj saw hlau uas khi tus ntxhw dawb, rub kom nws tes taw ntab thiab kom nws tsis txhob ua tau li cas rau lawv. Tab sis yeej tsis muaj ib tug tub rog twg yuav los mus cheem tau tus ntxhw dawb. Tus ntxhw dawb nriaj thiab nti tuaj thaum twg ces ua rau cov tub rog mas coob txog pua pua leej ces pov rhawv rhees rau ub rau no xwb. Thaum uas txiv huab tais A Xeeb thiab yawg Txiaj Tswb nkawd ncaj qha tuaj mus txog, yawg Txiaj Tswb tsis tos qeeb. Tus yawg Txiaj Tswb no mas yeej nrig rawv ib tug pas thiab no na. Yawg ncaj qha los mus txog ntua rau tom ntej zog, yawg thiaj li txheev tsuag tsuag ob peb zaj khawv koob tag nrho. Ua cas tam sim ntawd ntuj txawm cia li dub nciab tsaus ntais lawm ntag. Yawg thiaj li muab yawg tus pas ntawd taw ntshis los mus rau tom tus ntxhw dub xwb, ces cia li muaj kiag ib nthwv cua dub nciab tsaus nti, kiv pes lees los mus npog nkaus tus ntxhw dub thiab cov tub rog. Hnov cov tub rog ces quaj qw ua suab tu nrhawv nrho, ho tus ntxhw dub ces txawm quaj ib suab nrov nrov ntxhe ntws ntev loo. Tib pliag zog mam li ntsiag txiaj ntsiag to. Nthwv cua dub nciab tsaus nti ntawd mam li rov qab yaj ntshis ua huab ua cua ploj thiab pawv tag nrho lawm. Thaum no lawv saib cov tub rog uas nyob rau ib puag ncig ze ntawm tus ntxhw dub thiab nrog rau tus ntxhw dub, ces puav leej ntog tag nrho rau ntawd tsis muaj ib tug twg yuav hnov li lawm. Yawg Txiaj Tswb thiaj li mam rov qab nthe nqho rau cov tub rog hais tias, nej na, cia li rov qab muab tus nyuag ntxhw ko cab coj mus kaw tam sim no, thiab yeej meem kaw kom khov tsis txhob pub kom nws dim tau rov qab los mus tsim teeb meem ntxiv lawm. Tso tos li peb hnub tom ntej no ntxiv kuv mam li los muab khawv koob rau nws kom nws thiaj li yuav mloog txiv huab tais A Xeeb lus. Thaum no ces lawv thiaj li txawm nrhiav muaj li tsib rau tus ntxhw loj loj tas zog los mus muab tus ntxhw dawb los yog tus huab tais ntxhw ntawd luag rov qab coj mus kaw rau tom qhov chaw qub lawm. Lub sij hawm dhau los mus tau peb hnub txwm nkaus, thaum no yawg Txhiaj Tswb kuj txawm npaj tau txhua yam txhij tag lawm. Yawg thiaj li los mus teeb lub thaj rau ntawm tus huab tais ntxhw dawb ib sab, taws tswm ciab paj ntoo ncho lug, yawg tej khoom cuab yeej cuab tam uas npaj tau ntawd ces nyob txhij vog rau saum lub thaj. Yawg thiaj li muab yawg tus pas txho kiag rau ntawm hauv ntej, txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob hu dab, kom cia li los mus lees txais yawg tej cuab yeej cuab tam ntawd thiab los mus zwm rau tus ntxhw dawb lub cev. Tib pliag zoj xwb ces rov qab ua rau ntuj dub nciab teb tsaus nti cua nplawm ntws hmoov av mas ya tsig nqug rau ub rau no, ua rau cov tub rog uas nyob rau vaj loog ces yeej nrhiav tsis tau qhov twg li lawm. Thaum no ces txawm los kiag cov dab nrog huab nrog cua mas coob heev, tsuas yog yawg Txhiaj Tswb tib leeg xwb thiaj li ntsia pom. Thaum cov dab ntawd ncaj qha los txog, yawg thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, muab ib tug qaib coj los mus tua kiag tsis tau tib teg ntshav liab ploog, muab tais ntshav ntawd nchos tib teb tuaj mus, pom cov dab ntawd ya tib lwm ntsig lees xwb cov ntshav ntawd ploj tag nrho yaj ntshis nrog huab cua lawm. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li tau hais rau cov dab ntawd hais tias kom yeej meem los mus zwm rau tus ntxhw dawb plaub sab tes taw nrog rau nws lub cev, kom tus ntxhw dawb tsuas mloog li huab tais A Xeeb hais thiab mloog huab tais A Xeeb lus, kom tus ntxhw dawb thiaj li yuav coj tau huab tais A Xeeb lawv mus ua tsov ua rog nrog txiv huab tais Nuj Toog lawv. Thaum yawg Txhiaj Tswb hais li ntawd tag nrho, txawm hnov cov dab mas nyooj laug lawm, thiaj li ya plho nrog huab nrog cua ncaj qha los rau tom tus ntxhw dawb. Tus txiv huab tais ntxhw dawb los nws yeej ntsia pom thiab paub lawm hais tias yog Txhiaj Tswb lawv yuav ua khawv koob phem rau nws. Thaum no tus txiv huab tais ntxhw dawb los kuj nriaj thiab nti ob peb zog, los plaub tug nce thiab plaub txoj saw hlau uas lawv muab khi nws ntawd mas khov heev lawm, nriaj npaum cas los tsis ua zog. Ces cov dab ntawd thiaj li tau ya ncaj qha los mus zwm kiag rau huab tais ntxhw dawb lub cev. Txawm ua rau huab tais ntxhw dawb quaj ib suab nrov nrov ua suab ntxhe ntws, thiaj li tau rau nws tsaus muag thiab ntog kiag rau ntawd lawm tib pliag zog. Huab tais ntxhw dawb thiaj li mas rua hlo qhov muag thiab sawv tsees los. Thaum no yawg Txhiaj Tswb thiab huab tais A Xeeb lawv saib ces tus ntxhw dawb ob lub qhov muag mas xiav lus ntsuab xiab lawm xwb ntag. Yawg Txhiaj Tswb paub zoj hais tias nws tej khawv koob txuj ci ntawd muaj tsab peev xwm mus tswj tau tus ntxhw dawb lawm. Yawg Txhiaj Tswb thiaj li tau hais kiag rau cov tub rog hais tias, Nej na, cia li mus daws plaub txoj hlua ntawd tam sim no. Txiv huab tais A Xeeb thiaj li hais tias, Yawg Txhiaj Tswb, koj ntseeg tau lawm tias tus ntxhw dawb no yuav mloog peb lus los? Yawg Txhiaj Tswb thiaj li hais tias, Yog lawm txiv huab tais, tam sim no seb koj xav kom tus ntxhw dawb ntawd ua li cas, ces koj yeej meem hais rau nws ntag. Txiv huab tais A Xeeb thiaj li nthe nqho rau cov tub rog hais tias, Yog li ntawd, kav tsij mus maj maj mus daws tus ntxhw dawb ko tam sim no. Lawv mas yeej tsis muaj ib leej twg yuav tau luag txav ze li, tab sis vim yog huab tais lus txib lawm lawv ua tsis tau li cas. Lawv thiaj li nyas nyas los mus daws tau tus ntxhw dawb plaub txoj saw hlau. Thaum no tus ntxhw dawb thiaj li nyooj ib suab rau cov tub rog ntawd ces vau hlo rov qab tag nrho. Huab tais A Xeeb thiaj li rhais zoj ob ruam rau tom hauv ntej nthe nqho thiab hais tias, Kuv yog huab tais A Xeeb, zoo siab txais tos koj los mus pab peb ua tsov ua rog, tuav lub teb chaws ntawm no kom ruaj khov mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd koj yuav tsum mloog kuv lus thiab mloog kuv hais. Tam sim ntawd ces tus ntxhw dawb txawm cia li txhos caug ntua thiab nyo loo hau rau txiv huab tais A Xeeb, kuj tau ua rau nws zoo siab heev li. Nws thiaj li txawm nce hlo rau saum tus ntxhw dawb rab qaum, qw ib suab nrov nrov rau cov tub rog thiab hais tias, Tam sim no peb twb tau tus ntxhw dawb los mus pab peb lawm thiab, yog li ntawd peb yeej yuav tsis ntshai cov nyuag Hmoob ntawd ib zaug ntxiv. Kaj ntug tag kis nej sawv daws yeej meem npaj kom txhij li peb hnub tom ntej no, peb yuav nqis mus rau sab qab teb ntawm Hmoob teb chaws, yuav mus nrog txiv huab tais Nuj Txeeg thiab txiv huab tais Nuj Toog lawv ua tsov ua rog, txeeb kom tau lub nroog Vaj Loog Zeb los yog Hmoob tej ciam dej ciam av ntawd rov qab los ua peb teej peb tug. Tus ntxhw dawb los thiaj li txawm quaj ib suab nrov nrov thiab, tau rau cov tub rog thiaj li qw ib tsaug ib tsaug rau hauv vaj loog tuaj. Ces thaum no cov tub rog thiaj li tig hlo los mus npaj cuab yeej, npaj zaub mov noj, npaj tsiaj npaj txhu, yuav sawv kev tuaj mus ua tsov ua rog rau tom tshav rog lawm. Es rov qab hais noj qab nyob zoo dua ib zaug ntxiv tag nrho rau cov niam cov txiv nkauj muam yawm yij leej hlob leej yau. Nyob li hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib nej li no thiab xwb. Es vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Xyoo laus dhau mus lawm, xyoo tshiab tawm tuaj, tsuas thov kom sawv daws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, ua yam twg kom tsuas tau yam ntawd raws lub siab xav. Yog li peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab ntu tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.